Un felis mainta! Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrna, 31 di oktober, e ultimo dia di e luna, y awe ta dia cu comercialmente a bira dia di Halloween. Cada ken ta pensa na nan forma con nan ta celebr'é of con nan ta acepta e dia aki como tal, pero e ta djis un celebracion. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bosonan pa asina ki nos comparti otro edicion di Nos Mainta. Y nos ta haci esaki den nomber di Smith and Dollars Coffee, dando un dushi kopi kofi cayente. Esta bo e ta hole masha dushi mes. Pa nos ta un placer di haci esaki y brinda hunto cu bo pa otro bunita edicion. Awe nos tin un edicion carga, nos ta mantene entrada un poco cortico awe, pasobra cu nos tin hopi di nos invitadonan cu tin hopi cu e conversa y conta nos, pa asina cu nos tin hendenan, nos friendsnan di nos isla ruman Corsou cu ta akinan, pa asina cu nos compañanan tambe den nan bunita presentacion cu nan tin aki na Aruba. Nos ta drentando den e siman di buki di mucha, e ta cosa importante pa nos por papia di dje. Ayer anochi ta tin un fenomeno, ta tin un truende a sali pafó, mira ku ta tin videonan ku ta skeiro tur kaminda rònt di un kometa ku a pasa. E no ta un kometa, pa mi e ta simple mirando kon el a habri for e otro, e ta simplemente kalke satelite ku a drenta den atmosfera, un satelite ku no ta den uso mas, i esaki a drenta den atmosfera kaminda e ta pega kandela i kaba na nada. Danki Dios! El a kai somewhere riba lamannan pafó ya. Esei kai riba tera e por hasi daño, naturalmente. Pero esei ta un di e konan. Nos a buska mas informashon pa wak di ki tipo di satelite ta, whatever. Pero esei ta e fenomeno ku ta sirkulando di ayer anochi pa awe. Hendenan na Aruba i tambe na nos isla ruman Kòrsou tambe ta tin diferente hendenan ku a mira esaki. Esaki ta algo ku no ta pasa komun. Pero sin mucho mas e tormenta òf horkan Melissa ya kaba a pasa e islanan di Bermuda. E ta moviendo riba Laman Atlántiko bayendo nort i ta kalkulá den kurso di otro siman praktikamente e lo kaba na nada despues di a laga hopi daño. Nos ta mirando ya kaba awo imágennan ta kuminsá sali di e isla di Jamaica ku a pasa den e devastador e promé horkan ku realmente pa e aña aki ku ta subi tera i ta hasi un desaster. Kategoria sinku no ta wega ruman. Categoria 5 aki a pasa y danki Dios por bisa ya e mortonan cu a cay tabata hopi minimo pasobra por tin biaha si bo no ta prepara e cosnan aki por bira den escalanan grandi pero e cantidad di mortonan cu a cay ta bastante minimo ya e ta keda duro ta ser humano cu ta perde nan bida pa motibo di naturalesa tur esey. Pero ora ki loke ta nos ainda ta den e temporada di horkan, ainda tin un luna pa bai, nos ta drentando luna di november, esei ainda ta bai te ku fin di november e temporada di horkan ta keda aktivo. Na e momento aki tin dos ola tropikal den region, un ku ta un poko mas serka, den kurso di e fin di siman aki, kisas pa djabièrnè e lo ta pasa den nos region ku Kisas por nos por haña un tiki awa sero, porque yobida, asina ki calma e e calor y duna y haci nos matanan contento. Sin mucho mas, laga nos ban pa nos informacion di tempo, kico ta spera riba e dia di awe. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Salida di solo awe meinta tabata pa seis or i 33 i esaki ta informashon pa awe djabièrna, Halloween, 31 di òktober. Despues ku e di diestres sistema tropikal di e aña aki a desaroyá komo horkan Melissa. i e promé horkan mayor ku a subi tera. A pasa dor di Hamaica, Cuba, La Española, islanan Bahamas i Turks and Caicos, el a sigui i pasa ayer anochi komo horkan kategoria dos banda di islanan di Bermuda. I e lo sigui su trayektoria pa bai kaba na nada rònt di djamars otro siman. E nòmber Melissa lo bai den historia i lo no keda usá mas komo nòmber pa un sistema tropikal. Komo informashon ku ta bálido pa nos region na e momento aki tin un ola tropikal ku lo ta e próksimo ku lo drenta Karibe i lo pasa nos region rònt di diadomingo pa djaluna otro siman. Te awor e sistema ta mustra ke tin un tempu ku formashon di nubia ku por produsí yobida moderá i desorganisá i no ta kita afó e chèns pa lamper ku strena ku lo pasa nos region. Por sigui e informashon aktualisá mayan djasabra tardi ku Meteo lo suministrá riba nan página sosial di Facebook. I esaki ta informashon lokal. Data di informashon presentá ta kompilá entre seis or i diesunor di ayer anochi, awe ora solo sali, por tin kambio. E sensashon di kalor awe ta varia entre 34 pa 37 grado segun e dia ta transkurí. Pronóstiko pa awe ta indiká ku no ta spera yobida, generalmente un dia ku shelu blou, algun momento tin mas nubia ta pasa ku otro i solo ta kima henter dia te ora e baha. Biento ta moderá pa duro for di direkshon normal. Atardi lat e por kambia un tiki pa oost-noordoost i lo keda asina durante anochi. Solo ta baha awe tardi djes cuatro minuut pasá di seis y esaki ta informacionnan te awo di nos tempo local pa awe nochi y ta balido te diesdos or meianochi. Generalmente nos tin un anochi cla yen di strea pa conta y ta logico si tin strea pa conta no ta spera yobida prome cu meianochi. Biento ta modera pa duro for di oost noordoost. Esnan ku ta sali selebrá Halloween lo por hasi esaki responsablemente sin muchu molèster di tempu, solamente si naturalesa disidí otro. Ku esaki nos ta konkluí nos informashon di tempu pa awe djabièrnè. Nos ta deseá bo un felis fin di siman i nos ta topa pa e próksimo informashon di tempu. Den nomber di Seita y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Telaruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa Hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. Masha pabien, Magia di Pascu. For di Arubinsens, nos tienda espiritual, nos ta desea bo hopi abundansha, salud y luz. Y sigui trece hopi mas luz, alegria na tur hogar cu Magia di Pasco. Y nos ta back pa asina ki nos a continua cu e programa. Nos prome invitadonan, manera cu nos a bisa awe, nos tin un programa carga cu hopi informacion. Y e awe tambe ta e ultimo dia di e concientisacion, nomber asina largo, mi tin cu partia den pida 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 pa mi yega na final di e temporada cu nos ta keda corda tur esnan cu ta sufriendo na mundo y aki na Aruba tambe y esnan cu a pasa den y esnan cu bon sa nunca kico tin pa bo, pa bo ta un tiki conciente di esaki. Cu bo bida ta cambia? Si, bo bida ta cambia. Di experiencia, su bisa esey. E pa nos ta un placer di tin awe Gilliani, cariñosamente e yama Gill. Correcto. Gilliani Oduber, kende sigur sigur ta un sobreviviente, cu ta un di nan cu a sali dilanti y demostra cu nos por, si nos tin e fe, si nos tin e positivismo pa sigui dilanti tur cos, Papa Dios ta mira den nos pa asina ki nos por sali dilanti cu esaki. Hunto cu ne tambe mi tin Dianta, Dianta Noesch cu ta di e Fundacion Abo. Ku sigur sigur tambe ta karanan konosí ku semper bai. Nos kuminsá un rato asina ku Gudianta. Nos yegando na final di un tremendo kampaña Mira Nos. Kon esaki a kuminsá i kon awe ta e último dia, pero mi ta kere ku ta algu ku tin ku sigui. Exacto. E no ta algu ku ta kaba awe anto nos no ta kòrda mas. Sí, bon dia Ivancha, danki pa e oportunidat atrobe un biaha mas. Mi ta sinti mi dushi na kas kina no. Sí, esa ta bo kas aki ta. Sí, e kampaña di e luna di òktober di e aña aki tabata tremendo. Danki na nos Jill tambe. El a dediká asina hopi tempu, esfuerso, ideanan. Fundashon Abo a yuda karga e kampaña aki yamá Mira Nos. Henter e luna di òktober nos a post diferente videonan, dus e kontenido ta ta sumamente riko, hopi edukativo, hopi touching, bunita i tur ku e toke di positiviteit. Aha, sí, dus esei ta e E meta eigenlijk di Mira Nos pa nos konsientisá pueblo di Aruba kon importante ta pa nos konosé nos pechonan, wòri ku nos pechonan i aktua den forma positivo pero proaktivo. Laga miedo un banda i bai pa bo salud. I loke e kampaña aki a hasi den boso konsepto, el a surpasá boso spektativa? Ami por bisa sigur ku sí. E tal ta tan nos tin un interaction hopi mas grandi awor aki cu comunidad di Aruba. Nan a nos tur a bira pink, mi ta kere pa e luna di october nos tur a bira ros. Bo por a wak nan riba caya, e colectanan a bay sumamente bon, dus pueblo a echt yuda einanan, e benta di e merchandise tambe. E interaccion riba nos social media pagesnan tambe bo ta wak comentarionan super super bunita. Laga nos bai pa Gillian. Gillian, contento di wak bo atrobe. Dios na bo e bida y salud pa bo sigui dilanti. Sigui kere den loke bo ta kere y bai dilanti. Bo ta un ehempel awor aki pa hopi otro. Conta mi bo experiencia den e campaña aki. Bon dia, masha danki pa e invitacion Ivancho. Contento di tey awe. Hopi contento den su totalidad eigenlijk. Aña pasa na october, echt un aña pasa e luna aki mi a worde diagnostica cu cancer di pecho. E tempo aki e tawata stage two, dus den momento cu mi a haya sa naturalmente e no ta facil, comparti informacion cu bo famia, e shock. E tempo ey mi tin solamente 36, dus eigenlijk pa haya cancer di pecho no ta algo cu ta pasa zomaar na e edad ey. Pero Ivancho, na e momento cu esaki a pasa, mesora si mi mindset ta hopi positivo. El a pasa mi, mi no ta bay puntra dicon, paso dicon ami merece un otro hende no, esey ta, esey ta Hopi hende bida. ta puntra no, dicon ami? Si, seca mi e pregunta ey no a bin, paso mi no ta kere cu ami ta merece menos of mas cu ningun otro hende, e por toca cualkier di nos eigenlijk. Pero si mi tabata sa cu el a pasa mi pa un motibo. Y e momento ey mesora mi a cuminsa visualisa kico mi ta bay haci cu e experiencia aki. Naturalmente mi mester a pasa den mi proceso di quimo, cu tabata seis luna larguisimo di quimo. Y e ta hopi pa bo curpa, pa con bo ta adapta na esey. Dus mi a haci un double mastectomy, dus mi a amputeer ambos pecho. Esaki ta un decision hopi personal y decision propio, y no ta necesariamente algo cu mi dokter mes a yega recomenda. Pero den mi pensamento, e ta echt mesora cu bal dos pecho, mientras tanto mi no tin bida. Dus pa mi ta proactief, m'a tuma e decision mesora pa haci esaki y un bes m'a opera, 2 siman despues, nos a cuminsa echt detaya tur cos pa campaña Mira Nos. Mira Nos a bini, a manera mi menciona. Si. Pero, Ivan, ta den mi mente si, pa tur luna, no? Dus, mas cu mi ta den proceso, mi ta pensando, mi ta planeando, mi ta visualisando tur loke cu mi kier logra cu e campaña. E nomber Mira Nos a bin eigenlijk como un suplica di bo pecho nan direct pa bo mira nan, pa bo ta pendiente di nan. Ami personalmente a sinti e balita cu ta cancer di pecho na e momento cu mi a haci un chequeo propio. Y esaki a practicamente scapa mi bida. Paso hopi biaha, Ivan, mi ta bay back, mi ta pensa, imagina cu mi no a haci mi chequeo propio. Y lo m'a ripara algo ora eigenlijk ta laat. Ta laat, yes. Dus ora ey m'a sinti cu ta parti di mi proposito pa mi comparti e mensahe pa haci bo chequeo propio, paso e por scapa bo bida. Cu nos por evita of preveni cancer, Bo ainda mi ta kere cu tin hopi hende tin problema cu esey cu nan no ta tuma na serio, laga nos pone. Si, corecto. Y pero cu e campaña aki mi ta kere nos a lo menos cuminsa na habri e conversacion. Paso hopi hende ora yega na cancer ta algo cu nan no ta papia di dje y mi ta kere personalmente kisas nan ta sinti mi no papia di dje, no ta existi of no ta berdad of no ta realidad. Pero esey no ta e caso. E berdad ta cu nos tin cu tene conversacion aki. M'a nota den bo, ora cu m'a cuminsa wak bo video nan cu bo ta post, un energia asina increibel. Mi kiermen, e un talento cu bo ta tin semper of despues di a pasa esey bo a bisa bo sa, mi tine, laga mi usa. Con e experiencia ta? No, mi ta kere, Ivan, definitivamente algo cu mi ta tin semper, naturalmente mi ta yuda Gus Oduber y Mariana, kiermen e jeito ta bin di mes. E jeito ta bin. Si, y semper carnavalista, corecto. No, bay pa reina, dus tur esey, pero awor mi ta bisa, si bo ta usa e energia aki den cos manera carnaval, pakico no usa den algo asina, cu ta hopi mas serio y naturalmente menos leuk, pero importante pa comparti tambe. Kisas mas ainda cu carnaval mes. Exactamente. E proposito, manera cu Dianta a splica nos, ta sumamente contento cu a logra mas cu bo mes a spera. Kico ta sigui pa bo cu sigui motiva? Si, bueno, motivacion sigur ta keda, mi ta kere acogida ta asina grandi, asina great. Nos prome weekend di collect pa Mary Joan, nos a recauda 11 mil florin, cu ta e diferencia, eigenlijk, Ivan, e no ta pa nos, e ta pa esnan cu ta bin awo. Dus esey ta hopi impactante. A la vez nos a haci e venta di merchandise di Mira Nos, cu nos a recauda riba 8 mil florin, esaki awor parti entre Koningin Wilhelmina Kankerfonds y tambe Mary Joan. Desde nos banda, eigenlijk e exito ta sumamente grandi. Y di momento cu mi a sinta cu Fundacion ABO na mesa, eigenlijk, y na cuminsa, na esey ta mi prome meeting, ora m'a presenta esaki, nan mesora tambe tabata mane ban haci esaki hunto, dus nos a bay hospital, cu tambe a join DVG, cu tambe a join, nos a haya great sosten di Renaissance, nos a haya asina hopi stakeholders cu tabata on board, y ey eigenlijk el a bira un campaña nacional, e no a keda solamente di Fundacion ABO, sino cu asina hopi diferente instancia a adopta, cu ta yuda cu e acogida tambe. Pues, e proposito ta pa e mensahe yega. Y esey mi ta sinti cu siguramente nos a logra. Pa nos yega na e parti final di nos conversacion, Gillian, kico ta e mensahe cu bo kier sigui transmiti awe? Si, mi ta kere siguramente pa no solamente luna di october y na tur nos damanan y caballero, pa cancer di pecho por pasa cu ambos, mi ta kere ta hopi importante pa sigura cu al menos un bes pa luna ta haci chequeo propio di pecho. Y na esnan riba 45, pa sigur nan bin na programa BOB, cu ta di Fundacion ABO, pa nan haci nan chequeo nan y nan, e ta proactief. Ningun hende atrobe no kier constata cu bo tin cancer, pero si ta pa bo, e ta pa bo, y locual bo tin cu sa ta na tempo. Exactamente. Hopi bon. Nos kier laga ultimo palabra pa bo, Dianta. Aunke internacionalmente nos ta papiando di edad hopi mas abou cu 45, mi ta kere den futuro bo lo cuminsa wak esaki tambe. Nos palabra cu nos kier tende di bo pa nos despedi. Exacto, pesey mi ta sluit mi mes aan cu Jill. Por fabor, haci uso di sabiduria awor aki, ban samina nos pecho, esaki ta pa tur edad, no warda pa bo tin 30 aña of 40 aña bay ariba, cuminsa di jong caba, conoce bo curpa y atende na e programa di prevencion. Hopi nice. Dianta y tambe Jill. Cariñosamente Jill, Jill. Hopi leuk, contento di conoce bo personalmente y sigui cu e bunita trabou inspirando nos tur pa asina aki nos por tin un miho salud den tur nivel. No ta solamente cancer pero tur cos, scucha bo curpa, e ta duna bo señal, bay un dokter, bay. Si bo dokter no ke tende bo, bolbe bay atrobe pasobra asina so bo ta haña atencion. Hopi hopi danki. Danki. Despues di e pausa nos tin nos siguiente invitado. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Pabia na henter e team di Magia di Pasco cu boso 20 aniversario. Pa nos di Dal Pest Control ta un placer di forma parti di e programa aki cu tur aña t'ey cu hopi amor, dedicacion y creatividad pa entretene henter e pueblo di Aruba. Asina mes nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado awe meinta. Manera cu nos a bisa den nos introduccion, nos tin bishita tambe di nos Isa Roman Corsou, cu a bula over riba den un avion chikito asina aki. El a yega sanamente pa asina aki nos por conversa cu ne. Denise de Jong, ami conoce semper, Denise de Jong request. Mi ta ta sa di request. Con ta Denise? Contento y wawa bo ta sit fleurigheid manera semper. Hopi leuk di ta kinan. Y ora bo papia cu Denise, mesora bo ta bin cu bukinan di mucha. Manera den e siman cu ta, e siman cu ta cuminsa, otro siman ta bay cuminsa siman di buki di mucha, siman di conta storia, siman di hacer tur esaki nan ta bay tuma lugar na Biblioteca Nacional. Pero Denise semper ta prepara pa yega na Aruba cu un bunita buki. No kere mes. Denise, oh. Contami di e buki aki, Denise. Sí, e buki aki ta un inspiracion cu mi a haña. Tema di e aña aki ta aventura. Dus ta un cuenta cu yen yen di aventura. Dus pa festival di buki. Dus e siman aki tambe cu ta bay bin, mi ta bay bishita tur nos scolnan. Mi ta masha contento. Biblioteca Nacional di Aruba a invita mi como autor pa bay bishita hunto cu mi colega autornan. Anto e idea aki a cuminsa e bia aki mi a combina Mi potretnan di para ku ilustrashon. Dus potret di para di bèrdat ku mi mes ta saka pasobra mi hòbi ta birding, dus mi gusta saka potret di para i wak para. Anto mi kolega outor, amiga Desiree Correa a bisa mi, Denise, ki dia bo ta hasi algu ku bo bunita potretnan? Bo bunita potretnan, eksakto. Anto el a duna mi un idea di kombiná para. Dus pa mi usa mi potretnan. Dus den e buki aki mi tin dies di nos tesoronan ku bo ta haña riba e isla Aruba, Boneiru, Kòrsou. Anto mi a hink'é den un kuenta pa asina nos muchanan, pasobra e meta prinsipal ta pa nan konosé nos paranan. Anto e di dos ta pa protehá nos paranan. Anto asina mi a bira bidé, anto mi a gusta e idea di Daisy Rey, anto asina mi a disidí di, anto mi a skibi un buki, anto mi a sak'é na papiamentu di Boneiru, Kòrsou, papiamento di Aruba, i nos tin e biaha aki na ingles tambe, Don't even think about it. Hopi bon. Dos título diferente. Sí, dos, dos, sí, pasobra nos a traducié, pero tin biaha bo no por traducié literalmente. Exacto. Anto mi a test esaki, m'a bai, m'a kabi bin di Kòrsou, dus si Kinderboekenweek, e muchanan a gusta e kuenta, e siman ku ta bai bin mi ta bai na Aruba, anto despues nos ta sigui pa Boneiru. Ey, hopi hopi nice mes. M'a pensa di biaha ku e meta su tras ta pa Kòrda e nòmber di e páharanan aki, Blenchi, m'a mira Trupial, tin Chuchubi, tin Prikichi, Flamingo. Dus e hopi hopi nice mes esaki nan. Sí, tin dies para, anto bo ta mira ku m'a pone tur e nòmbernan. Dus kon ta yam'é na Aruba, kon ta yam'é na Kòrsou, kon ta yam'é na Boneiru i kon bo ta yam'é na ingles. Pasobra kada isla ta yam'é un nòmber diferente. Manera e flamingo. Duna nos un poko idea. Sí, por ehèmpel flamingo nos ta yam'é na Boneiru shogogo. Shogogo? Sí, nos ta bisa flamingo tambe, pero shogogo. E pelikan. Esei sí nunca mi tende. Sí, pelikan tambe. Nos ta bisa pelikan, pero tin isla ta bisa ganshi. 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 E warawara, na ingles ta caracara. Dus kada unu tin un nomber diferente. Anto nos tin, mi tin dos di nan, dus ta dies para total. Anto asina e muchanan ta siña. Manera unu ku e muchanan no sa ta gabilan piskadó, ku ta e osprey, si. Anto ya, asina e muchanan ta siña. Anto mi a dediká e buki aki tambe na nos nos birdersnan, tur ku ta gusta wak para. Anto ya, awe nochi, awe tardi mi ta present'é den un esena privá huntu ku mi a invitá tur e birdersnan di Aruba. E ta dediká na nan. Madrina ta Michael Tromp, sorry, madrina ta Glenda Tromp. Ku ta un birder i su kasá Michael Tromp tambe, tur dos ta birder i mi a siña masha hopi di nan, dus mi a dediká e buki aki tambe na nan dos di Aruba. Mi kier a papia un tiki di e ilustrashon, mi ta haña el sumamente bunita kombiná ku ku pintura ku potretnan real. Ken a teken esaki? Sí, esaki ta di Aruba, ta Gairo Tromp, ta un di mi ilustradó favoritonan. Gairo tin masha hopi talento mes. Anto akinan por ehempel bo ta mira un potret ku mi a saka di un warawara, pero mi no por a haña e lagadishi den su boka. Dus e ora mi di ku Gairo pa e pinta e lagadishi, pero e ta pinta masha masha bunita mes. Akinan mes bo ta mira tambe un kaminda ku tin e pañanan ku nos ta bisti ora bo ta bai den mondi Ku mester ta un tiki manera di di guera, dus ku e berde, e shinishi pa e muchanan no mira, anto ya Gairo hasié fantástiko, dus e muchanan ta gusta e pinturanan masha masha hopi mes, dus e kombinashon di potrèt real di nos tesoronan anto ku ilustrashon. E storia di e buki mes, kiko ta e storia ku e ta konta? Si, e storia ta ku Lito ku Mia nan ta bai den mondi, nan ta bai wak para, pero kiko ta pasa ku Lito ta bai ku un chincha. Chincha ta stichi. E stichi, ah si, den den e buki Kortografia di Aruba m'a pone stichi, esei ta diferensha, p'esei mi mester a sak'é na papiamento, Kortografia di Aruba. Anto e e para, e dos paranan aki, Rishi ku Krishi, nan ta mira e stichi anto nan ke men ta mata, nan ta bin mata nan, so normal Ta usa e stichi pa tira para antes hasta tabata come alabanca, patrushi, totolica. Dus awor aki ora mi bai e scola mi ta bisa muchanan nos no ta haci'e mas, nos pero ta us'e ainda pa yuana. Pero ya e muchanan ke come yuana awendia. No, pero e ta un animal protegi tambe, no? Si, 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 sigur, sigur. Casi ta den extincion, entonces e no mag tampoco. Si, anto mi ta siña tambe den e cuenta pa via di e storia e caracteristicanan di para. Por ehempel un trupial. Si bo tin un trupial ku tin webu, mester, tin un nèshi, nos mester ta kouteloso so nan ta ataká. Aunke e trupial, si e Venezu, esun Venezue, di Venezuela, no ta di aki banda nan, ta di Venezuela el a bin. Pero nos tin trupial kachó, antes esei si nos tin, pero ya esei ta birando hopi ménos. Pasobra e trupial mes ta ataká, ta kome webunan, nan ta usa nèshi di otro paranan. Anto p'esei mi a pensa ku ta hopi importante pa nos bin ku e buki aki, pa nos konsientisá nos muchanan, pero ya, nos hende grandinan tambe gusta lesa, tambe ta gusta, tambe ta mucha, dus mi ta spera nan tambe. Sí, mi a wak e ta e letranan ta hopi. fácil, atractivo pa bo sinta lo lesa y conta cuenta. Correcto, si, si. Dus, Hopi nice, hopi spera nice. cu muchanan ta bay gusta. Anto e intencion ta cu e siman aki mi ta bishita, cu ta bay bin diferente scolnan, anto lo mi bay papia cu para, m'a bin cu tur e potretnan, Richard Dabian a traha algo masha bunita pa mi bay cu ne scolnan. Dus, ya, e ta bay bira un siman, mi ta ansioso pa bishita nos muchanan. Ma, anto con e scolnan na Corsou a ricibi Hopi esaki? bon, nan a gusta e titulo, No Kere Mes, nan a puntra mi ta kiko esey ke men, No Kere Mes ta inspiracion di e paranan, por ehempel, no kere mes cu bo por tira mi ke chincha. Pues e paranan ta bay crea un plan con pa nan ataca e muchanan pa kita e chincha fo'i nan. Dus no kere mes, pero tambe cu Lito ta bisa su ruman no kere mes cu mi no sa nomber di tur e paranan. Dus e ta un inspiracion di asina Hopi riba e bunita, titulo. Si. hopi bunita mes, hopi Si. nice mes. Wel Denise, nos ta hopi contento di haña chance di combersa un rato cu bo. Si. Di e bunita buki aki, e ta obtenibel pa nos Si, hendenan? mañan mi ta na Plaza Bookshop, mi tin un signeersessie di dies or pa un or. Anto e buki ta obtenibel tantu na Plaza Bookshop como De Wit en Van Dorp Bookstore. Si. Sigur, sigur. Na Papiamento y tin e na ingles tambe. Na ingles, esan cu ke lesa ingles. Si. Hopi nice, bunita inspiracion. Si, masha danki. Y y djis nos tin net un tiki tempo, ma interesante, bo ta hende cu ta gusta e e paginanan aki. Si. Pa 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 asina aki trece trece nan, ta cuanto bo tin? E potretnan mi ta mira mi miles sigur. Si, si, no, anto Shoko cu ta un di mi favoritonan, esey mi no a pone den buki paso pa mi no brua e muchanan so no tin Shoko na tur tres isla, pero mi ke saca un buki di Shoko so. Paso mi ta, pa mami na Aruba mi para favorito ta Shoko, mi ta echt enamora di nan. Y ora mi bin cu mi camera mi saca e shoconan ta cuenta mi ta bay cas bek cu tres shen cinco shen potret di djis e shoco riba e un dia ey. Anto e plan ta pa mi saca despues un buki pa hende grandi tambe. Greg Peterson a saca un hopi bunita, un hopi grandi, mi mi tin un plan pa saca un mas pero un tiki mas simpel. Anto ya nos tin cu sigui concientisa nos hendenan, lastimamente e boa tambe ta come hopi di nos paranan. Dus nos tin ku protehá nan i ya, pa nos tin ku wak kon nos por hasi pa mas hende i e parti di birding di bai wak para pasobra bo por bai ku bo kijker, pasobra den e kaso aki Lito ta bai ku su kijker i Mia ta bai ku su kamera, dus e protagonista den e buki. Bai den naturalesa saka potret di para of wak para ta algo hopi relahante Ivan. Correcto. Mi ta echt Bo sa relaha. p'esei mi mi ta gusta e nos parke nacional Ar si, akinan. Arikok, si. Uh, ta asina bunita pa bo cana den y Si. vooral mainta mirando salida Si. di sol of ora sol ta Exacto. baha. Si. E ta hopi hopi Si, leuk mes. nos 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 tin awe meneer Lopez di Meneer Parke Lopez. Arikok, e ta bai lesa un pida n'e presentacion awe tardi. Lushi, lushi. Si. Hopi drama. Mi tin bist'e dje, por cierto, na Si. na mi ruman homber na cas. Oh. A caba di gara un boa basta grandi. Oh, ok. Basta grandi. Ta buscando moda pa mi haña enan di Parke Arikok, pasobra nan ke bin busk'é. Si. Of si no, ta bula su cabes. Si, si. Pasobra nan ta cabando, nan ta cabando Anochi cu mi nos pon. soña cu boa. Mi sa, mi ta kere pasobra mi a caba ta mi yu cu a bin hunto cu mi cu pasobra ta tin un boa na e hotel. Anto mi ta bisa, aki tin e boa. Loke ayer anochi mi a soña ta cu boa. Bo a soña cu boa. Ma tende ta mal soño. Hopi bon. Denise, semper ta un placer combersa un rato Sí, cu bo. danki. Tur cos bon. Hopi Hopi exito. placer mi ta regala e buki. Anto esaki ta pa Xiomara. Anto Xiomara tambe gusta lesa cu su cu su bookmark. Dus mi ta laga esaki atras pa Sigur, sigur. Xiomara. Hopi bon. Anto masha masha danki semper pa ta habri pa mi. Fantastico. Akinan. Anto mi ta wara tur hende mañan na Plaza Bookshop. Anto muchanan y tur scolnan mi ta ansioso pa mira nan tambe e siman cu ta bay bin. So djadumingo ta apertura di, si mi tin mag invita tur hende, djadumingo ta apertura tres or, apertura di festival di buki. Dus nos tin nan un meet and greet cu tur otro autornan di Aruba, Boneiru, Corsou y Hulanda. Fantastico. Masha masha danki. Masha danki Ivan. Despues di e break nos tin mas pa bo. Nos ta carga cu informacion awe meinta. Djis nos ta bek. Okay, great. Pabien Magia di Pascu cu bo 20 aniversario. Trash by Ronchi a cuminsa cu Magia di Pascu desde su inicio y pa nos ta un honor y un alegria di comparti tur aña a traves di e lens di Magia di Pascu cu e pueblo di Aruba, mustrando moda, estilo, tendencia pa fin di aña. Mi ta haya cu e temporada mas dushi di aña cu ta Pascu. no ta completo sin e programa Magia di Pasco, pasobra famianan ta bini hunto, e union cu Aruba ta sinti, e musica, e moda, e estilo, entretenimiento, Ivo cu Xiomara, obviously, ta haciele asina especial. Dus di berdad y di curason, pabien, pabien, pabien y pa hopi mas. Dos dékada di e dedikashon, trabou duru i kompromiso. Danki na e pashon i e impakto duradero di e programa Magia di Pasco, ku kumpli hopi aña mas ta deseo di Superfood. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Pabien cu e 20 aniversario di Magia di Pasco, cu a sa di haci e diferencia, cu e logro aki ta un refleho di hopi aña mas di exito, innovacion, pabien cu boso trayectoria y di loke ta bay bin. Di parti Big Bazaar. Y nos ta back pa nos siguiente invitada. Awe nos ta conversa cu otro cara conoci cerca nos na nos mainta. Su nomber ta Joanne. Joanne Ridderstap ta kinan pasobra mayan tin cos. Tin algo hopi bon. Tin un exhibicion cu lo bay tuma lugar mayan na Unoca. Ke bini bo ta keda cordialmente invita. De ke se trata? Joanne ta bay conta nos. Joanne, con bay? Bon dia Ivan, con a bay? Bon bini atrobe na nos mainta y contento di wak bo atrobe. Masha Pasobra aki nos danki. bin cu otro bunita presentacion. Igualmente, masha danki. Bon dia tambe na e pueblo di Aruba. Si, mañan nos tin un exhibition di e proyecto Nos Lama y Tortuganan. Nos Lama y Tortuganan. E ta bay tuma lugar na Unoca. E hobennan a pasa den un trayectoria di tres luna. Cual nan a siña via di Scuba Bubbles y Tortuga Aruba. Nan a siña con pa nurse coral. Nan Tortuga Aruba siña nan di e cuater tortuganan cu ta bin Aruba. Y fuera djesey m'a duna nan diferente tecnicanan di acrylic cu mañan nan por presenta nan arte. Nan arte ta bay ta di lama y tortuganan, pero nan a laga tortuga na nan escogencia. Ok, pero nan a haña chèns di ta den lamá òf gewoon riba video? Kon e kon esei a bai? Sí, nos Hopi a interesante. Aha, nos a bai riba The Palm Island. Ok. Danki na The Palm Tours tambe ku a duna nos e oportunidat. Nan a duna nos un bus ku nos por a bai riba, anto einan Scuba Bubbles a warda nos. Anto einan nan a duna e muchanan, e tabata ongeveer dos ora ku nan a siña Kon pa nurse un koral, anto despues ku scuba bubbles mes a bai ponele bek den lama. Ah, ok. Sí, sí. Hopi nice. Sí, sí, Aha. pasobra tin e koralnan awor artifisial, pasobra ku skapa e koralnan ku ta den muriendo tambe. Korekto, sí, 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 korekto, pasobra aktualmente ku mi ta komprondé ta nobenta i piko por siento Aruba a pèrdè di dor ku e koralnan a haya un tipo di malesa, no? Exacto. Anto nan a bira ménos. Anto esei ya ta Scuba Bubble su funshon ku nan ta zòrg pa nan keda akumulá, akumulá, nan a hasiel e nan tin vários aña kaba ku nan ta hasiendo esaki. Exacto. Sí. Hopi bon. I pa bo mes mirando e kurso aki, of e ta ta un kurso of un E ta un tayer? workshop, men mi ta bisa un proyekto, no? Un Un proyekto, un tayer, sí, sí, sí. El a bai eksitosamente? El a bai eksitoso. Mi tin diesinko hóben mañan ku ta bai Partisipá, nan ta bai exhibit nan arte. Ami mes tin kuater arte tambe ku mi ta bai exhibit. Mi ta bai makis tur kuater turtuga i tambe koral i mangroven. Tambe nos mangelnan tambe, pero e mangel nos no a verdiep nos mes den dje, pero mi ta comprende cu Arikok ta bezig esey. Anto, paso e mangelnan tambe ta importante pa nos oceano. Y ya, e tortuganan tambe tin nan funcion, pasobra mane mi ta bisa si tin biaha, si ta hopi druk riba nos lamanan, na nos beachnan, e ora nan no ta bay bin pone webo, dus nos mester keda mantene esey, pensa riba nos, mane mi ta bisa, riba nos naturalesa maritimo, pa e por sigui den balans. Claro, Sí, sí, tur sí. cos mester tin balans Y ahí. fuera di esey mi a educa e hobennan riba esaki, paso pa nan tambe por tinele den nan y pa nan por keda cu un recuerdo bunita di e proyecto aki nan. Den nan tur mi sa semper tin sobresalí, sigur bo no ta bay misa mi awe cua bo a gusta mas, pero con bo ta ripara e talento di muchanan aki? Ki edad nos ta papiando? Di dies te cu diesocho aña. Dies pa diesocho. Si. Con bo haña nan a sobresalí den esaki? Super, mi ta wak, pasobra mi tin tin di nan cu a participa den e proyecto di Kunuku Huisje. Promé, anto bo ta wak ku nan a bai padilanti den nan arte i bo ta wak ku nan ta kontento, bo ta wak nan ta open up. E arte ta hasi algo bunita ku nan. I bo ta wak tambe ku nan ta, wanneer mi ta haya hopi feedback di mayornan ku nan ta bisa ku e e yu ta bai miho na skol òf e ta bai e ta Bo ta wak e progreso pasobra hopi biaha nan ta hopi será den nan mes, un tiener ta hopi será den su mes. Claro, claro. Anto e arte ta duna nan e oportunidad pa nan, manera mañan nan ta bai ta hopi proud di nan mes, proud di nan arte. Claro. Dus esei, esei pa mi e ta na mi un satisfaccion E ta un dia so, enorme. djis un dia so e ta bai ta na? No, e ta bai ta full un luna. Pero Full un luna? Aha, mañan ta e inauguracion. Ok. Na Unoca. Y despues di nan e ta bay keda durante siman por bay bishita e exhibition. E ta di djaluna te cu djaweps, di nuebe ora y mainta te cu tres ora y media djatardi por bishita na Unoca. Bo sa loke cu m'a tende den otro exhibicionnan cu ta tin, no di boso, di hopi di nos artistanan cu ta haci esaki, e horario ta caba atardi, anto tin di nan ta nan ta traha Nan no ta un chèns mas lat pa bai wak. Anto mi ta spera ku pronto lo por bin un solushon pa esaki. Pa tòg un tede un tiki mas lat pa hopi hende ku nan tin trabou òf den fin di siman hopi bia lo ta será anto nan no por wak. Ora nan tin un chèns pero nan no por wak. Ta bèrdat, ta bèrdat. Sí, esei mi ta kere lo mi geef aan mas na Unoca. Pasobra mane bia pasá ku mi tabata tin na mi tabata tin exhibition na Museo Arkeológiko, sí ta ta por mas lat. Mas lat. Sí, pero e bia akinan dor ku ta Unoca nan tin nan oranan, nan tin nan orarionan. Claro. Sí, sí, sí. Pero mañan nos ta inaugurá, tur Scuba Bubbles ta bay ta presente y Tortuga Aruba tambe ta bay ta presente pa nan duna un tiki voorlichting tocante di e coralnan y tambe tortuganan. Y nos ta bay tin e hobennan, dus e ta bay ta un anochi ameno. Si mi pasa un recorido un rato den e hobennan, kico kico bo por conta nos, kico nos por spera? E hobennan ta bay presenta nan nan arte, dus nan mi a prepara nan, nan ta bezig ta leer pa nan por papia di, pasobra nan a kies un turtuga, dus manera un voorbeeld e turtuga blanco. Un ta kies e turtuga blanco, e ta bay splica di e turtuga blanco, e ta bay splica ki tecnica el a usa durante di su di su arte, dus esey nan ta Kico bay, nan a haci? Nan a aha, pinta? nan a pinta cu acrylic, pero e biaha nan a siña nan diferente tecnica, dus nan a haci palette knife, Nan a pinta ku spons pasobra den e kaso ki nan e e proyekto aki ta mas free. Dus bo ta wak ku mi por a eksplorá mas. Tin ku hasi mas fantasia, dus m'a laga nan hasi lokual ku nan ta gusta, pasobra al final di dia ta nan arte. Ya, ya, Sí, sí, sí. Ki ta bai pasa despues awor? Despues dje kinanan, awor akinan, p'e aña kinanan mi no ta kere mi ta bai hasi mas proyekto, pero mi ta kere pa otro aña si lo mi kuminsá atrobe. I mi a kuminsá haya hende grandi ta pidi mi pa mi hasi proyekto pa nan tambe. Dus esei tambe mi tin den mente ku por ta pa otro aña mi ta bai Explora mas den hende grandinan tambe, siña nan tecnicanan di arte, pa nan tambe ta un artista. Claro, claro, bo sa tin bia bo sa nan ta algo pa nan haci. Sí, correcto. Y pintamento semper ta un cos Y, hopi y ami ta bunita. bisa Ivan, arte nunca bo ta laat pa bo siña. No, Bo por ta absolutamente. cualkier edad. Pero arte nunca bo ta lat pa bo siña. Semper bo ta manera ami mes a cuminsa un tiki mas grandi y mi ta mira e frutanan. Mi ta asina contento cu mi a mi a keep up, a persevera den e arte. Si hende ke haña contacto cu bo pa cualkier informacion, con nan por haci esaki? Nan por contacta mi na 563 40 19 of tambe na joannesart aruba at gmail dot com y tambe riba mi ta riba Facebook como gewoon Joanne Kok y tambe mi tin un Instagram page tambe special di pa mi artenan esey ta Joanne's Art Aruba riba Instagram. E artenan djawe of cu di cuminsa mañan no? Si di tur e proyectonan mi tin tur e pasobra eseynan mi no a divulga nan ainda Ainda bo ke laga pasobra e si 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 mi kier pa e hende mes bai bini na nos exhibition anto presencié y admiré pasobra si mi bai divulga nan e ora hende no ta haña bishita. Si, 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 ta kibra saus un tiki, si, si, kibra saus un tiki. Hopi nice, mi ta supone ku e mayornan tambe lo ta sumamente contento ku esaki. Si, e mayornan ta hopi emociona y hopi proud di nan yunan, bo sa, bo ta mira bo yu ta bai padilanti, anto e, e, mi no sa, arte ta algo masha bunita mes pa pa e hobennan explora, vooral den edad einanan. Sigur, sigur. Si, si, si. Wel Joanne, hopi contento pa considera nos atrobe pa haci nos un bishita pa nos por trece esaki pa nos nos hendenan haya sa un tiki mas di bo y tur e e presentacion y asina ta bo ta keda cordialmente invita. Mi ta laga bo tog invita invita e hendenan un biaha mas pa e ultimo ronda. Mi kier a invita y mi kier a duna danki tambe na mi sponsornan. Mi ta invita e pueblo di Aruba, boso ta mas cu welcome, mayornan trece boso hobennan, Pasobra mi por ta tin hóbennan ku lo kier sign up pa otro aña, ku por ta tin un talento skondí, anto pa nan por bin presensiá e exhibition i tambe haya motivashon. Tambe mi kier a duna un danki na Unoca mes pa mi por a haya e oportunidat pa usa nan sala i tambe Museo Arkeológiko ku e trayektoria di e proyekto a tuma lugar einan tres luna na nan auditorium. Mi kier a duna un danki na De Palm Tours, na Cultuurfonds, na Scuba Bubbles y na Tortuga Aruba. Fantástico. Y na Ivan, na Telearuba y tambe na e mayornan, dus masha danki. Tremendo. Hopi hopi danki. Sí. Asina nos ta conclui cu esaki, despues di pausa nos tin hopi mas. Ta bon, nos a cuminsa. Bye bye. Nos ta felicita Magia di Pascu cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pascu den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pascu pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Hopi hopi pabien Magia di Pasco pa bo 20 aña di aniversario. Nos ta di Best Deal Paradera, nos ta felicita Magia hopi hopi aña mas. Magia, kiko ta magia? Magia di Pasco ta mescos cu el a bira un tradicion. Ora tin Pasco, bo tin kerstboom, bo tin ayaca, bo tin magia di Pasco. Sin dje, awendia no tin Pasco na Aruba. I nos ta bek pa nos kontinuá ku nos siguiente invitadonan pa e mainta aki. Nos ta drenta den otro tipo di informashon. Nos tin akinan nos amigo Raimundo de todo el mundo, Raimundo Dijkhoff, i el a kaba será mi konosí komo ku Professor Martijn, Martijn Manders. Manders. Gelukkig. Welkom. Dankjewel. Lekker dushi Aruba, no? Heerlijk. Heerlijk. En zeker nu, hè? Want En zeker in, nu. In Nederland is het erg koud. Ja. Goed zo, laten we beginnen met even met ons amigo ki, meneer Raimundo. Kon ta, Raimundo? Kon ta. Ik, ik zal in het Nederlands praten, zodat Martijn Ja, kan begrijpen zo wat ik makkelijk. zeg. Oké. Oké, goedemorgen, hartelijk bedankt voor deze uitnodiging en alle tv-kijkers, goedemorgen. We hebben de eer om professor Dr. Martijn Manders op Aruba te hebben binnen een project binnen het Koninkrijk, wat gaat over onderwaterarcheologie. Het gaat Onderwater? Archeologie. Archeologie, Ja, interessant. Ja, omdat het Koninkrijk bezig is om de conventie van UNESCO van 2001, wat het grootste verdrag in de wereld is voor de protectie van ons onderwater cultureel erfgoed, te ratificeren. En binnen dat hele kader is het belangrijk dat je niet alleen weet hoe je het moet managen, omgaan ermee, maar ook hoe je het onderzoek doet, hoe je documenteert en hoe je de nazorg en alles doet. En binnen dat hele gebeuren is er een proces bezig om in de wereld de landen deze kennis te geven. En daarbinnen is het heel belangrijk dat wij samen met het Rijkscultureel Erfgoed en het Nationaal Archeologisch Museum met alle andere eilanden dit samen aan het doen zijn op Aruba. En dat is een hele eer. Natuurlijk, kan me voorstellen. Maar het is ook heel belangrijk voor Aruba, omdat wij zijn heel erg rijk aan maritieme erfgoed, waaronder ook onderwater erfgoed valt. Maar heel veel mensen zijn daar niet van bewust. En we weten wel dat er veel is en we vinden dat leuk, maar het is ook belangrijk dat we dat goed managen en dat we daar ook onderzoek naar doen. En dat we dat ook aan onze volgende generaties kunnen doorgeven. Natuurlijk, laten we even met Martijn daarover hebben. Martijn, hartelijk welkom. Dankjewel. Wat is het begrip tussen al deze mooie verhaal dat ik net van meneer Raimundo heb gehoord? Ja, eigenlijk zegt hij het al heel erg mooi, hè? Dat zeg het maar mooi. Dat zou ik niet. Kijk, jullie kennen Raimundo natuurlijk als een archeoloog op dit eiland, een van de belangrijkste archeologen. Maar ja, nu bij ons is hij even student. Hè? Dat, dat en net als nou, we zijn bezig met een training, een onderwaterarcheologie training. Dat is eigenlijk gewoon archeologie, maar dan onder water. Dus je moet het toch op een andere manier doen. Je moet je duikspullen aandoen, je hebt andere meetsystemen. Je moet eerst leren hoe met de duikspullen omgaan. Absoluut, dus de mensen die hier komen, die kunnen al duiken. En van alle Nederlandse eilanden zijn nu vertegenwoordigers aanwezig. Dus we doen dat met één grote groep. En daar hebben we theorie van, nou, Raimundo zei het al, van, ja, je moet natuurlijk, je kan wel spullen omhoog halen, maar je moet het ook conserveren. Je moet het kunnen beschermen. Hoe bescherm je het nou? Maar we kijken ook naar wat is nou de waarde van dat onderwatererfgoed. Je kan wel denken, ja, er liggen alleen maar oude spulletjes op de zeebodem. Wat moeten we er nou eigenlijk mee? Als je nu al om je heen kijkt, dan zie je dat mensen het eigenlijk heel erg belangrijk vinden, dat onderwatererfgoed. Want hoeveel mensen duiken en snorkelen er nou wel niet op de Pedernales, waar we aan het werk zijn. Of de Antilla. De hele belangrijke locaties waar niet alleen maar van geleerd wordt over het verleden, maar waar je ook van kan gaan genieten. En dat is ook een onderdeel. Natuurlijk. En Aruba is belangrijk voor jullie? Jazeker. En met dus de andere eilanden natuurlijk. Maar het is heel lang is er een grote scheiding geweest tussen wat er in Nederland gebeurde op het vasteland en wat er op de eilanden gebeurde. Dat werd eigenlijk een beetje losgelaten. Je hebt moeite gehad om het hoofd boven water te houden met al die kennis en al dat erfgoed wat er op de eilanden zelf en daar onder water ligt. En gelukkig is dat langzamerhand aan het veranderen. En wij willen daarin voorop lopen. En we willen ervoor zorgen dat we mensen op alle eilanden hebben zitten. Die dus weten hoe je dus dat erfgoed kan kunnen beschermen. En dat ze ook samen kunnen werken. Wat is nou, oké, onderwater. Ik ken Raimundo, zijn archeologie, moet je graven, diep graven. Hoe gaat dat nou? Ja, dat is eigenlijk Ook precies hetzelfde, hetzelfde. precies hetzelfde. Ja, Ook ga eigenlijk je wel. ook graven? Ja, dat doen wij ook. Alleen je kan je voorstellen dat we met een troffeltje weinig kunnen doen. Hè? Dus wij gebruiken bijvoorbeeld airlifts. Dat zijn een soort stofzuigers die we onder water gebruiken. Maar wij meten ook, net zoals dat je het op het land doet. Alleen is dat voor duikers is dat natuurlijk niet altijd even makkelijk. En waar zet je meetpunten neer? Hoe doe je dat? Daar hebben we software voor. We hebben 3D-fotogrammetrie, wat we aan het leren zijn. Hè? Nou, is eigenlijk best simpel. Hè? Dan kunnen we met fotografie kunnen we een 3D-model maken van wat er op de bodem ligt. En je zou het eigenlijk zo naar de printer toe kunnen sturen, naar zo'n 3D-printer. En dan maakt hij er zo'n 3D-modelletje van. Wauw, technologie van vandaag. Ja, dat is fantastisch. Dat is voor ons echt een hele grote winstpunt geweest. En we kunnen daarmee ook wat er onder water ligt, naar de mensen die dus niet duiken, niet onder water zwemmen, laten zien. Van dit ligt er nou onder water, zo bijzonder is het nou. Raimundo, het is meer een, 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 je gaat nu opnieuw naar school om te leren. Wat is dit voor jou? Tijdens de studie al weet je natuurlijk alle verschillende archeologie-richtingen die bestaan. En onderwaterarcheologie trok mij altijd aan. En sinds ik in 1990 op Aruba kwam werken, toen zag ik dat ons museum heel erg gericht was op het inheemse verleden. Maar ik zei van nee, het onderwatergedeelte is ook een deel van archeologie en ook het historisch gedeelte is een deel van archeologie. En in 26 jaar heb ik zelf, niet elke dag en ook niet continu, maar ik heb wel 26 jaar besteed aan het maritiem gedeelte. En daarbinnen heb ik op een gegeven moment wel de kans gekregen om 4 jaar geleden het theoretische gedeelte in een heel uitgebreide vorm te doen. Maar natuurlijk is de praktijk, daar gaat het natuurlijk om. Dus op dit moment, om dit te doen moet je de praktijk kennen. Dat moet je doen. Anders kun je de theorie kennen, je kunt de informatie hebben, maar het is heel belangrijk om ook in het water te zijn. En dat is nu een gedeelte wat voor mij, maar ook voor Harald, de andere Arubaanse archeoloog, is het voor ons heel belangrijk, want wij weten de waarde, wat Martijn zo net zei, de waarde is heel hoog. En als we niet snel iets eraan doen, kan het verloren gaan. En dat moeten we proberen tegen te gaan. Dus voor ons is het niet alleen als student natuurlijk een eer om onder Martijn zijn hoede te zijn, maar als Arubaan en als wetenschapper is het heel belangrijk voor ons als volk om deze kennis te hebben en hieraan te werken. Je hebt ons veel geleerd. Hoe de Indianen hier wonen en wat ze mee deden met eten en dit. Wat verwacht jou, meneer Raimundo, van wat zit in de zee? Wat zit er daar in de bodem? Wat denk je dat je gaat vinden? Eén deel is natuurlijk het inheems verleden, maar we hebben ook het historisch verleden en het maritiem verleden. En het maritiem, het onderwaterarcheologie, daar heb je een gedeelte wat inheems is. Je hebt archaïs, je hebt Caiquetio, je hebt deze sites op Aruba, je hebt ze. Maar je hebt ook de historie, je hebt ook die verschillende Europese landen die hier gekomen zijn. Die hebben ook hun sporen achtergelaten. En we vinden dan zowel, want we hebben al een theoretisch onderzoek gedaan. Dat noemen we een desk-based research. Dus zonder in het water te gaan, al wat weten we al, wat zijn de publicaties die we kennen, wat zijn de documenten die er bestaan. Maar natuurlijk moeten we dat ook verifiëren en moet op een gegeven moment ook die locaties kunnen worden gepinpoint. Dus wat zijn de coördinaten? Dus we hebben al een heel goed idee en er zijn op Aruba zo rond de 100 sites. Maar we hebben, ja, zeker weten en niet alleen van... Meer aan de zuidkant van het eiland? Of Het hele eiland, overal. Heel aan, Die kennen, hè? Ja, Die die kennen. Sorry, want Dat ik er vele malen meer zijn. misschien kan ik het woord direct even aan Martijn overgeven. Over het bekende, het onbekende, het toekomstige, wat er aan bestaat. Want we weten dus wat Martijn, we weten 100 sites ongeveer. Van de archaïsche periode, de Caiquetio-periode, maar ook de historische periode, ook Spaans. We hebben ook de Tweede Wereldoorlog en er zijn heel wat andere. Ja, maar ook vliegtuigen heb je ook. Je hebt wrakken, je hebt zelfs autovrakken, je hebt van alles en nog wat. Maar misschien kan Martijn wat beter uitleggen. Ik hoef er niet zo heel veel, maar de kust die is natuurlijk ook veranderd in de duizenden jaren. En er zijn dus delen die dus nu onder water liggen, die vroeger op het droog lagen en juist dicht bij het water. Dus daar woonden de mensen, daar, want ze wilden natuurlijk interactie hebben met het water. Ze wilden het eten hebben, ze wilden er zich op vervoeren. En dus die die, die vindplaatsen die liggen onder water. Maar heel veel daarvan kennen we nog helemaal niet. Natuurlijk. En dat is dus, ja, dat is eigenlijk dus voor ons onbekend erfgoed. En dat moeten we proberen ook te beschermen, hoe lastig dat is. Want als je het weet wat het is, dan is het makkelijker te beschermen. Maar als je het niet weet, is het dus moeilijker. Nou, dat leren we allemaal. En wat ik er wel even, nog even bij wil zeggen, is wat ik heel erg leuk vind, is dat we al die verschillende eilanden hebben we andere omstandigheden. En dat de discussies die we onder elkaar hebben over, over onderwerpen, dat, dat, dat vind, ik heel, vind ik zelf ook heel erg leerzaam. Vind ik heel leuk. Goed zo. Martijn, hartelijk bedankt om eventjes bij ons in te stappen. En dank je ook, meneer Raimundo. Wij nodigen wel later, gaan we meer erover praten. We hebben niet zoveel meer tijd om meer door te gaan. Maar bedankt, Raimundo. Graag, en bedankt, graag Martijn. Ja. En ga zo door. Hoor. Voor hoe lang blijf je? Tot en met 10 november. 10 november. Ja. Dus ben je zo weg weer. Blijf Raimundo achter. Ja. Hey. Dankjewel hoor. Dankjewel. Graag gedaan. Cu esaki nos ta bay un break. Nos ta bin back cu e siguiente. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta cla pa continua cu mucho mas. Pa nos ta un placer di tin otro storianan cu nos ta bay tende den e siman di Festival di Buki, especialmente buki di nos muchanan. Mainta nos ta tin Denise. Ora aki nos tin un otro un seccion di di buki. Nos tin akinan Valerie Figaroa di Biblioteca Nacional. Mi tin Audrey y mi tin meneer Reddy Kilowatt. Chispito. Chispito, ta Chispito? Chispito yama? Si. Con ta Chispito? Bisa mi algo. Dal corriente. Audrey, contento di tin bo y wak bo trobe y tambe na bo Valerie. Siman di buki, nos tin poco buki kinan cu nos muchanan. Laga nos cuminsa un rato seca bo, despues nos ta bay seca Valerie. Sigur cu si. Ya, manera boso sa, esaki ta di 33 aña cu biblioteca ta organisa su festival di buki pa mucha. Y e aña aki nos ta den un bunita colaboracion cu Elmar y E hoofdrol di e buki di aña aki regalo ta Chispito. Nos mi ta laga Audrey konta un tiki mas di esei. Sigur ku si. Abo skibí Audrey? No, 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 no. E buki a wòrdu skibí dor di Liliana Erasmus, masha popular mes, i e ilustrador ta Daniel Schothorst. I Ivan, bo ta kòrda Reddy Kilowatt? Reddy Korekto. Kilowatt tabata e promé maskota di Elmar. Hopi hopi aña pasa na inicio di Elmar y na 2008 a introduci Chispito y awo nos ta back den conexion cu Elmar su 75 aniversario na 2025. Nos ta reintroduci Chispito na comunidad di Aruba, pa tur muchanan di Aruba. Hopi bunita mes e trabou aki y sigur sigur na Chispito cu ta dal coriente aki. Hopi hopi nice mes. Pero kico esaki ta nifica pa bosonan di Elmar? Pa esnan cu no conoce e Festival di Buki di Mucha, e ta un siman cu tin diferente actividad. Nos tin e gran apertura djadomingo awo, bishita na skol, aktividat di mèrdia na Biblioteka Nashonal i tambe un merkado di buki segunda mano. Dus den konekshon ku esaki Elmar komo e sponsor prinsipal di Festival di Buki di Mucha ta apoyá e mishon di Biblioteka Nashonal pa promové amor pa lesamentu di buki dentro di e muchanan. I via e buki aki e ta yama Zap Zap Zin, Aventuranan di Chispito. E tema e aña aki ta Aventura na Granel, e tema di e festival. Anto ku e buki aki nos ta bai introdusí e personalidat di Chispito. Chispito ta un karakter kurioso, amigabel, hopi friendly i ku hopi hopi energia. Hopi bon. Ke esaki ta nifiká pa bosnan di Biblioteka Nashonal? Mi ta imaginá ku e ta hopi grandi. Sí, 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 sí. Nos ta kontento di ta parti di algu históriko asina ku ta e 75 aña di Elmar. Nos ta un kolaborashon hopi bunita ku ta keda inmortalisá pa semper den e buki, no? Claro. E buki semper ta keda einana i nos ta kontento di por ta parti di esei. Bo sa mi ta kontento di mira mainta manera ku mi a bisa nos ta tin Denise, pero bo ta keda wak, mi mi ta wak di leu aki ainda mi no a wak den dje. E e bukinan ta birando asina kasi ta papia ku bo. Sí. Si bo no ke lesa e ta papia ku bo. Mi ke djis menshoná ora e outornan ku nos a invitá e aña aki pasobra Liliana Erasmus a skirbi e buki di Chispito, dus e a trese e bida na Zap Zap Zing i Danielle Schothorst a ilustrá e buki. Pero nos tin mas outornan invitá pasobra aña aki nos tin 52 skol ku ta partisipando na nos festival i e outornan ta bishitando tur e skolnan. Dus nos tin Juffrouw Mary Christians, nos tin Gino Vrolijk, Ariane Koolman Chirino, Esmeralda Tromp, Dylan Krozendijk, Emerita Emerencia, Lisette Winterdal, di Aruba Certification Program, nos tin Melissa Robert y Giovanni de Windt y Irmgard Frans for di Aruba. Di Boneiru, manera bo sa caba, nos tin Denise de Jong Request, Shalom Willems, di Corsou nos tin Cathy Cui, Tito Ansano y Tio Ali, y di Hulanda nos tin Danielle Schothorst, Wouter Goudswaard, Jeroen Hoogewerf y Evelien van Dort. Dus ei ta e autornan e aña aki, nos tin basta bon Coleccion atrobe cu lo bishita e muchanan y conta storia, ilustra, tur eseinan. Dus E eseinan. añanan ke semper ta bira mas grandi, no? Sí, Anto sí. cu Elmar bin acerca esei ta nifica atrobe, wak, nos tur tin mester di e parti financiero pa nos Ja. por haci cosnan mas bunita. Anto si bo tin nos nos companianan cu ta join, nos tin NGO's nan cu ta yuda, ta grandi esei ta bira y exitoso. Correcto. Sí, sigur cu Mi ta sí. sigur e ta Berdad. conta hopi pa bosonan Sí, tambe. sí, nos ta hopi contento cu e colaboracion di momento cu Elmar a acerca Biblioteca Nacional cu nos ke forma parti di Festival di Buki pa Mucha den conexion cu 75 aña y pa reintroduci Chispito, nan tabata man habri pa nos y e nan e creatividad a cuminsa te cu awe bo por wak Chispito ki nan den studio. Chispito tin un proposito bunita, e ta bay ta pa awor aki nan nos ke introduci su personalidad y pa sigui dilanti e ta bay Duna e muchanan edukashon riba siguridat di koriente. Ke men bo mes sa e muchanan, e babynan ta yega un momento ku nan ta kuminsá kana rònt di kas, nan tin peligernan di koriente i Chispito ta bai ta e tool, e hèrmènt pa mayornan i famia eduká e muchanan. Ke men ta bisa, kòrda, Chispito a bisa, no mishi stòp kontakt. Ke men nos ta bai keda usa Chispito durante e aña i tur e añanan ku ta bin. Sigur sigur nos ami, no a konosé red di kilowatt, pero awor nos ta konosé Chispito. Correcto, Chispito. E chispa di bida. Ah, bo ta corda? Sí, sí, sí. Asina mes. Valerie, Sí, kiko nos hendenan mester sa pa nos por yega awor? Ja, sowieso, manera mi a bisa cabe, e autora lo ta bishitando e scolnan otro siman durante full e siman y pa e scolnan cu no ta haya por ta cierto autornan cu por ta nan lo kier wak, nan lo por bishita biblioteca, nos tin actividad di merdia durante e proximo siman. E actividad di merdia ta tres or pa cuator. Nos tin djaluna na Biblioteca Playa nos lo tin Dylan Krozendijk y Tito Ansano. Djamars na Biblioteca San Nicolas nos lo tin Melissa cu Giovanni di ACP cu Denise de Jong Request y Chispito lo ta na San Nicolas cu nan. Djamars nos tin na Biblioteca Playa Cathy Cui y Wouter Goudswaard y Chispito lo ta na Playa. Y djaweps na Biblioteca San Nicolas nos lo tin Emerita Emerencia y Tio Ali. Y durante full e siman, nos otro siman, nos lo tin nos mercado di buki tambe na biblioteca. Nos lo ta bendiendo buki na segunda mano na un florin pa buki. Un florin, wow. Un florin, esey bo no ta haya niun caminda, no? Dus, nos lo tin buki di mucha, buki di adulto, non-fictie, fictie, revista, tur eseynan pa bende. Mi ta sigur nos rednan social lo ta carga cu potretnan. Mi ta wak tur e muchanan caba rond di di Chispito aki pa pa asina ke saca potret un bunita recuerdo. Audrey mi ta sigur sigur manera cu mi ta mira na bo cara tambe bo sta hopi contento cu esaki. Si, sigur, super contento y nos tin awe se cabo Ivan dor cu nos ker a invita tur e famianan, e mayornan, e muchanan pa asistí na e gran apertura di Festival di Buki di Mucha. E ta bai ta djadomingo awo, dos di novèmber, na Ballroom na Paseo Herencia. Bo por eksperensiá dos manera, sea akinan mes na Telaruba Canal 23 lo ta live, e ta kuminsá tres or, i esun ku ke asistí e ta na Paseo Ballroom. Ke nos ta spera tur e famianan, e muchanan pa yega bin e gran apertura di Festival di Buki di Mucha. Tremendo esaki ta i biblioteka ku semper ta perkurá pa hasi esaki. Masha masha danki pa un team tremendo. Mi ta mira ku bo tin un koriente tambe einan komo handel. Tu bala ta rabo di Pikachu ku tambe ta dal koriente, no? Bernadine, mi kier a laga bo hasi tambe e ultimo invitashon. Si, mi kier a invita tur muchanan, mayornan, pasobra nan tin ku trese muchanan, no? Pa nan pasa biblioteka i e muchanan ta bai enjoy ful e siman di Chispito i pasa wak nos aktividatnan, pasa kumpra bukinan na un florin. I tambe mi kier a bisa ku e buki bo ta haye gratis. Dus ora bo hasi kompra di bintisinko florin na De Wet en Van Dorp of na Plaza Bookshop, bo ta haya e buki aki manera tur aña regalo for di biblioteka. Hopi bon Dus mes. esaki ta un pa e muchanan. E aña aki ta un prentenboek tweetalig, e ta na Papiamento i na Hulandes. Tremendo. Dus hopi bunita ilustrá, hopi bunita. Dus, y nan por fia na biblioteca tambe, no? E ta. Tremendo. Sí. Hopi, hopi Y mi kier a danki. gradici naturalmente Elmar pa un colaboracion asina bunita. Bunita. Y gradici tambe full e team di biblioteca cu tin un aña trahando duro riba e festival aki. Dus, na tur e team y comision di festival di buki tambe, danki pa Mi tur no e tin trabou niun duro. duda. Y Djispito, dale, dale pa nos. Dale Djispito. Danki, Ivan. Hopi nice, hopi nice, hopi leuk mes. Asina ta bo ta keda cordialmente invita pa bo tei den actividadnan aki y mayornan educa bo muchanan, duna nan buki, sinta lesa cu nan un rato. Ta hopi bunita esaki ta y lo bo mira e fruta despues. Nos ta bay den e pausa, nos ta bek cu nos siguiente invitado. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Awe ta djabièrnè, ta Halloween, nos ta mira aki tremendo bishitantenan awe. Bunita tópikonan pa papia riba dje i un mas nos ta bai sera bo konosí kuné, nos ta papia ku mi tokayo aki. Ivan, Ivan Diaz. Bon dia Ivan, danki Konta pa ku bo. tene nos kinan. M'a mira bo. Den un ambiente completamente diferente, cu un idea masha bunita cu mes cu ba bin cune di un actividad di paintball. Sí, correcto. Pero bo ta bay uni nos hoben musiconan. Anto esaki ta hopi interesante. Correcto, sí. Danki un biaha mas pa laga nos share espacio cu boso. E The Music Hub Aruba Foundation e ta wordo apoya pa sede awor aki cu su Let's Act program. E intencion ta pa e stimulá partisipashon di komunidat. Klaro, mi espertisio ta músiko, anto den dje nos tin diferente programanan i un di nan ta e organisashon di festivalnan. Anto nos a hasi dos chikito, anto esaki ta esun di mas grandi ku nos ta bai hasi awo. I e intenshon di e festival ta pa duna un plataforma na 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 bands, na diferente tipo di bands, mane mener di pa nan toka pa prome biaha of esunnan un tiki mas eksperimentá tambe. E ta un dia di fun unda ku ta bai tin un un paintball tournament unda tur e bands nan ta bai kompetí ku otro. Pero pareu ta bai tin un stage unda e mesun bands tur ta bai toka. Ke men e ta un dia familiar, ta bai tin dino jump, ta bai tin sierto aktividatnan den e e paintball veld di Hot Triggers ei na Parke den Bos. Anto e ta un dia pa stimulá teamwork, stimulá konekshon, stimulá e komunidat bin bishitá, wak e bands, apoyá e bands. I tin tres bands ku nan ta bai toka pa di promé biaha. E mayoria di nan ta youngsters tambe. I not so youngsters tambe, bandanan basta konosí den e Bo mundu. sa, ora ku mi a wak e e idea aki, mi di, wow, tin bands na Aruba. Bo no ta mira nan. Bo no ta haña, nan no ta haña un chèns di sali. Kisas mester tin un hende pa yuda push nan i mi ta mi ta kere akinan abo ta bin den pa asina ki ku ku e Music Hub Fundashon aki pa asina ki duna nan un chèns di sali i duna presentashonnan anto nos tin asina hopi talento aki na Aruba. E ta increibel. E ta increibel esaki, berdad. E ta hopi Ta nice. increibel e cantidad, e interes, e dedicacion, e cantidad di bands, e interes. Anto papiando mas tanto den e bida di hubentud, tin hopi areanan unda cu no solamente musica, I mean, anos ta hu, no, claro, anos ta musico, nos, nos ta usa e tema di musica, pero tin hopi bienestar cu por wordo desaroya rond di nan, anto Powered by Music e ta un mision hopi bunita y nos ta trahando duro riba esey pa duna nan un chance y no solamente pa nan toca, pa nan desaroya, pa nan siña cu music clinics, cu rehearsal spaces, ke men e fundacion tin un aña oficialmente, pero el a haya un, el a haya un bon, bon acogida di, di e apoyo. E fundacion loke boso ta haciendo ta e e hobennan aki, ta hobennan cu ta bayendo informacion cerca bosonan? Si, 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 nos tin, inicialmente nos tin un club tur djasabra, unda e muchanan ta participa den un actividad hopi varia, nos ta papia di un tema diferente cada siman. Nos ta nos ta usa tambe mentorsnan cu nan ta local local musicians, a nos ta get together tur djasabra y nos ta papia di diferente topico, band forming, lyrics writing, nos ta papia di guitara, nos ta wak un concert, ta come popcorns. E ta manera mas tanto un social club powered by music. Anto djainan a sali diferente bands y diferente ideanan. Idea. Y djainan nos ta sigui wak tur e potencial cu esey tin, anto nos ta haci'e di curason pa e comunidad e semper bai mas dilanti. Anto e musiconan ta hopi excited pa prome biaha riba e stage, a prome biaha forma un band, e ta un ambiente hopi interesante. Hopi leuk, leuk. Pronto nos tin un di bandnan ki toca cerca nos aki na Moesa. Nos por regl'e pa nos por presenta presenta e hobennan aki. I kiko ta e genero ku hopi biaha di muchanan aki ta, pasobra den mi mente mi ta pensa, ah sigur ta rock. Bo sa? Bon, bon, tin, Pero mi por magina ku tin hopi. Bon, den e music hop tin diferente genre. Tin, tin merengue, tin salsa, tin den temporada di carnaval nos ta haya hopi bands di carnaval. Pero awor aki e ta mas, mas tanto richting di rock, mas tanto asina loke tin awo. However, den dje Tin diferente abilities, tin tin muchanan cu ta toca piano y canta increiblemente bon. Ke men nan no ta rock, pero nan ta participa den band forming. Anto den e tipo di musica cu nan nos ta mane yuda nan crea e band, tin diferente genres, tin reggae, tin ballads, tin, ke men no ta solamente rock. Pero pero ya rock ta predomina den e grupo. However, everybody is welcome y tur e tipo di musicanan. Dikon paintball? Bon, paintball e. No tin hopi lugar na Aruba unda bo por hinca asina hopi hende, anto asina hopi bands, anto algo ke men por pensa mas dilanti, pero esey ta un idea cu a stroke, anto paintball ta un competencia, anto claro nos ta haci'e desde un punto di vista amigabel, unda e bands tambe por interact cu otro. No solamente e teamwork within the band, anto have un fun day cu bo mesun banda, pero cu e otro bands. Anto djainan, speradamente, nan ta tuma e oportunidad pa ser reconoci mas cu otro, Cu otro. y nan por traha nan mesun concerts, nan por haci nan mesun colaboracion, nan bay dilanti, ey, bo sa, december ta mi birthday, anto ban dos, tres bands, ban toca na mi cas. Kevin, it's about it's about connection, it's about the social connection of that power can, the power di musica por genera. Pa bisa un voorbeeld mi ta pone, masha tiki oportunidadnan tin pa hopi hende get together y cuando esey ta pasa? Na concerts, cu musica. Bo ta bay cu alegria, bo ta bay share, bo ta bay wak bo artistanan favorito y bo ta cu miles di hentes. Kevin, musica tin hopi hopi power cu ainda nos por nos por studia, nos por beneficia di dje, anto kon pa pone na comunidad. Exactamente. E e hobennan aki ta bin cu nan idea tambe. Si mi ke puntra bo e nomber di e gruponan aki, paso e nombernan lo ta hopi unico, no? Bo ta corda tur e nomber di e bandanan Sí, bo, di awo tin, muchanan awo, cu lo t'ey? awo tin 12, tin 12 tin, banda? tin 12 bands, corecto. Anto un di nan ta yama Red Rush, nan a forma Nan tin manera diesinco, dieseis, nan a forma den e Hub Club, den e environment aki. Y pa prome biaha nan ta formando un band y pa prome biaha nan ta bay toca. Si ta un di nan, tin bandanan hopi conoci mane After Dark, mane mane Defcon, cu nan ta pa añas ta toca caba, pero nan tambe ta participa den e Hub y e Hub tambe ta apoya nan. Ke men it doesn't matter na na bo nivel di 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 musico of of na unda bo ta toca of of cuanto añas bo tin tocando of no. Correcto. E idea di e fundacion ta pa apoya nan tur e den nan desaroyo pasobra bo por sigui desaroya even though bo ta mane basta avansa bo por sigui desaroya y tambe bo por tuma e oportunidad pa yuda desaroya otronan paso si bo ta den e grupo anto bo tin un experiencia hopi hopi halto y bo ta wak e muchanan bo por bin guia nan tambe e ta un e ta un circulo hopi. Mi ta kòrda nobo nobo ku bo a yega bin den e programa aki mes nos a bin ku e idea aki di traha un un luga kaminda musikonan por uni mi ta kere ku bo a surpasá. Nos a logra, nos tin nos tin nos lugar, expectativa, no? Nos tin e lugar, nos tin e studio y mas allá danki pa e confianza na sede di Prins Bernhard Fonds nos ta haciendo mas y mas y nos ta bay ta bes ta approach e diferente instancianan tambe pa nos por sigui desaroya e concepto aki cu ta proven cu ta beneficial. Unda e actividad aki ta tuma lugar ta bon pa duna un splicacion di esaki pa hendenan cu no sa con nan ta yega acerca caminda e evento aki ta tuma lugar. Sigur, dia 22 di november na e Parke Den Bosch, na e Paintballveld, desde tres or di atardi nos ta invita comunidad yega, e ta completamente gratis. E ta un momento pa bin apoya e bands O pa bin have fun paso e lugar tambe tin cierto actividadnan mane mane obstacle trail, human football, nos ta bay tin un par di actividadnan pa fundraise tambe. Anto nos a invita comunidad pa bin visita, bin apoya e evento, anto bin wak tur e tur e bandanan ke tin 12 bands. Bo no mester yega tres or, bo por yega un tiki mas lat tambe. Loke mi ke bisa ku esaki ta bo no mester tei all time. Ke men bo por yega anytime you Anytime want ku bo ke. desde tres ora. Pero kon mi ta yega einan? Na unda e lugar ta atrobe? Aha, e ta e ta kinan na parke den bos mes. Bo ta gewoon den. Bai banda. Si, den sorry, bai banda. Korekto, si no tegenover ki tras. Bo ta gewoon Google map parke den bos, paintballveld i bo ta bai hayele. Oké, oké. Anto bo ta drenta den un kamin di tera. Einan bo ta haya tur e parking y tur e evento. Wow, hopi nice mes. Y te ki ora e ta bay? E ta bay te dies or di anochi. Te dies or di anochi. Si. Ke men tin luz y tur tur cosa. Na e momento aki nos por mir'é. Esaki ta e e promocion cu ta saliendo pa cu e proyecto aki. Maña e e e e artwork aki unico. Ah, e Danki, e danki. trece un tiki di e spirito di e paintball, pero toch ilustra cu e arpa ta e e kitara of Sí, e sí, parti sí. musical. Sí, sí, sí. Bunita arte cu esaki ta haciendo. Danki Ivan, danki na Telearuba un biaha mas pa e oportunidad pa nos por share tur esaki cu publico. Hopi great. Ivan, contento di wak bo atrobe. Semper ta un honor y placer papia cu bo. Danki, meneer. Mi ta spera pronto nos por tin bo atrobe, nos por mira bo atrobe duna un presentacion hunto cu nos, cu bo grupo. Kisas Sure, trece absolutamente. hobennan O cu e gruponan aki, ta hopi interesante pa nan, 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 nan acepta. Nan show. E unico facil, nan ta bay scol, toch? Si, Nan ta bay claro, claro, scol, claro. anto, ya. Cu scol of traha. Enkele mas haci un invitacion pa awe, pero no mucho hende por a bin, pasobra tur hende ta traha, tur hende ta bay scol. Claro. Pero nos ta bay make it happen, sigur. Djis un tiki mas, nos tin net e momento cu mi ta haya informacion cu nos por bay e e e e fundacion aki na unda boso ta, unda hende por haya mas informacion, mayornan cu ta wak kisas nan kier trece nan yu tambe, con esaki ta bay? Claro, claro. Bo, inicialmente bo por haya nos den social media, hopi facil, den Facebook, Facebook sorry, of Instagram, The Music of Aruba Foundation. Aynan tin mi number di telefon, bo por message, anto feinan nos por take it on. Fisicamente awor aki nos ta na Weststraat, na loke tabata conoci pa Bayside Mall anteriormente. Se ta un di e conan cu e proyectnan asina a trece dilanti. Nos a haya un chance tambe di Romar Trading pa nos mane cuida e lugar, anto paga huur, pero no, no dje halto ey, pero stimula tur e actividadnan aki. Anto nos ta masha gradeci na nan tambe paso danki na nan esaki por wordo realisa pa musica bo mester un lugar fisico. Anto nos stay na e local tres, na Bayside Mall, Weststraat shete, local tres. Local tres. Luego un chance mi pasa wak bosonan presentacion Ivan. Ivan, hopi danki. Danki na boso y danki Ivan. Nos ta continua cu nos bestianan. Bon bini na Nos Bestia. Di mes un edishon super speshal pa asina nos por yuda bo hasi un mihó kuido pa bo maskota i kualkier pregunta ku bo por tin pa ami komo veterinario i pa e tim di Nos Mehinta laga nos sa pasobra nos por atendé kualkier item ku bo lo kier pa nos hasi. Awe nos ta bai papia over di intoksikashon di chukulati. Esaki ta un pregunta ku nos a haña ku hopi televidentenan ta bisa nos, ya tin biaha Nan nan sa ku chukulati ta hopi peligroso pa maskota, pa kachó espesialmente, pero eigentlik pakiko e ta peligroso i tin diferensia entre e diferente tiponan di chukulati. I eigentlik e antwoord riba esei ta sí. E ta dependé hopi di e konsentrashon di kakao ku ta den e chukulati. Dus di mes si ta un Mangel di chukulati of un bonbon di chukulati ku ta mas di chukulati blanku, por ehèmpel, pero esei eigentlik no ta asina peligroso, paso chukulati blanku eigentlik no ta ègt e kakao tin den djele mas, ta djis e kakao boter ku ta hasi e sabor ku hopi suku ku ta krea e chukulati blanku. Pero si bo tin un pida di chukulati pur, ya, di mes e konsentrashon di e kakao ta hopi mas haltu. I e ta bai eigenlijk no nesesariamente over di e kakao mes, pero e un produkto of un stof kímiko ku ta den e chukulati ku yama metilxantina. E stof aki ta lokual ta tóksiko pa kachó, kachó espesialmente. Pushi tambe e ta tóksiko p'e, pero pushinan ta bestianan hopi partikular, nan no ta zomaar kome tur kos. Dus ami te dia djawe mi no a nunka haña un pushi ku a kome un pida di chukulati. Kachó sí, desafortunadamente hopi biaha nos a haña yamada ku nan a kome un bònbòn òf un regalito ku ta tin chukulati aden òf ku nan a asta subi riba mesa kome ful un shokolada reep, anto di mes e doño ta prekupá. E ta dependé sí di kada maskota. No tin manera un konsentrashon fiho ku nos sa ku nesesariamente ta bai ta tóksiko òf e nivel di toksisidat ta varia pa kada maskota. Tin maskota ta mas gevoelig p'e, tin kachó ku nan kome djis un tiki ya kaba nan ta haña síntomanan i tin otro kachó pa kualkier motibu, pa un motibu un variashon individual, nan no ta asina sensitivo p'e. Pero e problema ta ku nunka nos no sa esaki. E síntomanan mas komun ora bo maskota kome chukulati ku e wòrdu intoksiká ta ku e ta haña mayoria di biaha problemanan gastrointestinal, dus sakamentu, diarei. ku por dura un par di ora pero asta un par di dia. Si e e nivel di chukulati ta hopi haltu, dus e dosahe di e e metilxantina, i si bo kachó ta hopi sensitivo p'e, esaki por krea otro síntomanan tambe. E por haña temblamentu, kuminsá haña manera atakanan, bo ta wak su múskulonan ta kuminsá move, e ta kuminsá shake, pero tambe e por bai flou, e por pèrdè bewustzijn, dus e por bai flou, e por asta bai den shòk. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Nos ta back pa continua cu otro invitado. Nos ta bay awo ariba un otro tema. Nos a invita awe e actual presidente di Kiwanis San Nicolas cu ta akinan presente. Pasobra e tin cosnan bunita pa conta nos, pa nos tur por siña di dje. Ora por papia di Kiwanis ta cosnan interesante cu principalmente riba otro tipo di nivel cu nos hobennan, nos hoben professionalnan ta siña. P'esey mi tin Deborah Alexander. Kon bai Deborah? Bon dia Ivan, kon ta? Bo krulletjesnan tei? Krulletjes tei, mi tei, nos tei riba nos mainta. Ku yen gana di papia over di nos, ya, nos nieuw QNS kier i e aktividatnan ku nos tin ta coming up. I un di nan ta mañan. Exactamente. Laga nos ba, mañan kaba. Mañan kaba, mañan kaba. Laga nos kuminsá di biaha. Nos a kuminsá di biaha. Dus, pero mi ta kere promé ku nos kuminsá djis un kort geschiedenis of historia. Nos QNS kier ta kuminsá ein di òktober i e ta bai te trinta di sèptèmber tur aña. Anto mi ta den mi promé luna di presidency, manera ta bisa. I nos tin un grupo di board members cu ta activo. Nos tur a bisa aña aki nos kier step it up, nos ta un club di cinco aña compara cu tur e otro Kiwanis clubnan cu ta conoci na Aruba. Y nos prome actividad ta un pa e hobennan, pasobra mi a bisa e muchanan entre diesdos cu diesshete aña. E ta dos signature projects combina den uno, nos a yam'e The Crown and The Courage. Dus nos kier pa e muchanan carga nan corona, pero tin Corahe den e manera ku nan ta karg'é. Anto e ta e mucha hòmbernan i mucha muhernan nos lo tin den dos grupo. Mucha muhernan nan e signature project ei ta Raising Princesses into Queens. Esei ta, that's a powerful name. Mas powerful ku Powerful esei, name, ja, bo no por tin. Anto e boys nan ta Coaching Boys into Men. Nice. Dus Raising Princesses into Queens a vanuit e idea ku nos ke pa nos muchanan ku ta e prinsesjes, no tur ta prinsesjes, pero nos ke pa nan bira, bo sa, the queens, the way they carry themselves. I den e diferente seshonnan ku nos ta bai tin e ora ei, nos ta papia over di kon na manera self love, health, nos ta papia over self respect, anto pa What e. about self esteem? And self esteem and purpose. And purpose, Pasobra tur of esei ta course. kai den otro ku bo purpose, you know, once you know your purpose, then you'll also bo ta komprende kon pa navegá esei. I pa esei nos tin diferente guest speakers bo por yam'é of eigenlijk influencers ku lo bin papia ku nos muchanan. Dus mi ta focus awor aki eventjes riba Raising Princesses into Queens. Nos tin Adrienne Fraser ku ta abogado, e ta ta Miss Fitness. E ta bai papia ku e muchanan over being fit from the inside out. Dus kon nos ta kuida nos mes, bo sa, físikamente, go to the gym, komo Miss Fitness, anto nan ta yam'é the booty master tambe. Pasobra tur hende awendia ta pensa riba e parti ei di nos kurpa. E ta bai, bo sa, yuda e guia e muchanan kon pa kuida nan mes, kon nan ta, you know, how they present themselves, how they're physically fit and internally. Nos tin Rona Dijkhoff di e Louvre Whitech, e marka Carefree, Stay Free. E ta bin papia over menstrual cycle, hygiene. I nos tin Esther Gomez Emerencia of Emerencia Gomez ku su ruman muhé Sara. Nan ta bin papia over di e manera ku nos muchanan ta karga nan mes, kon nan ta bisti, kon nan por sinti confident and authentic in the way they present themselves and self love. Dus esei ta e parti di muchanan, e mucha muhénan anto. Anto e mucha hòmbernan ku nos no mester lubidá, pasobra hopi bia nos ta focus hopi riba mucha muhénan. Nos ke pa den e sessionnan nan ta bai papia ku Roderick, Rocco Franke. E ta brand ambassador, e ta influencer, artist. Konta su storia, how did he get from where he was to where he is. Muchanan mester tende esei. Encourage. I hopi di nos mes no sa. Anto ku e hobennan ta yanda un chance, wow, probecha, probecha. Pasobra sigur ta hendenan ku tin ehèmpel, hopi bunito mes. Dat is het. Nos tin tambe Jonathan Arendel i Jamaro Emerencia. Nan ta bin papia over di styling pa e mucha hòmber. I nos tin Jerwin Brito ku ta artista, entrepreneur, tin diferente brands. E ta ègt really meant to encourage these children to listen to their stories, a skucha nan storia i haña kurahe for di djele. Hopi bia e muchanan awendia tin difikultat den kombersá ku hende. Bo sa hopi bia nan no tin role models. Nos sa ku e hogar no ta e typical hogar manera antes i durante e edishonnan aki nos ke duna nan un bechi van alles. Hopi bon. Den bo punto di bista awor kargando e presidensia di e club, bo a mira e nesesidat pa esaki anto bo sa hinka algo asina aki den otro? Nos a hinka. Nos ta haña hopi falta. Nos ta mira esaki ta hopi un nesesidat hopi grandi bou di nos hopinan awendia. Bo sa mi por asta duna bo un otro voorbeeld ta Ayera nos tabatin votamento, dus Kiwanis Club di San Nicolas a charter dos club. Nos tin Filomena College Mavo cu tin e Builders Club y awor aki nos ta bezig ta haciendo K-Kids cu Paulus. Dus ayera e muchanan por a vota, awe tardi nos bai saca e voto cu nan ta bai wak ken ta nan nieuwe bestuur, ken ta bai bira nan PR, nan diferente board members nan. Y awe mainta hopi trempan un mama a message mi, un oud klasgenoot. E di, Deborah, mi ta ta hopi felis di wak bo kara manera president ta den e klas unda mi yu muhé ta bai partisipá. E ta mucha ku a wòrdu gebullied na skol. El a wòrdu bisá van alles en nog wat. I e feit ku el haña kurahe awor aki pa bisa mi ta bai pa un board position, p'e that's part of what we do. I pa mi esei a duna mi asina honor ku mi ta bisa, hey, nos proyekto manera Courage, Crown and the Courage i K-Kids ta un rason pa ki nos hasié. Tin un necesidad masha grandi mes. Sigur, sigur. No solamente na San Nicolas, pero den full Aruba. Full Aruba. Bo sa, den programanan cu nos tin akinan, constantemente nos tin invitadonan cu ta bin papia di e tema. Atrobe, e ta un tema hopi importante. E nivel, e nivel ta hopi bou entre nos hobennan. Anto nos tin asina hopi bunita hendenan cu tin tina tanto informacion cu ta dedica na haci cosnan cu no ta bon ni pa nan mes. Dat is het. I mi ta kere vanuit Kiwanis nos motto di ora nos a kuminsá sinku aña atras tabata nos kier help to teach them to catch the fish. Hopi bia nos ta kon duna hende piská, pero kiko nan ta siña ora bo duna nan piská? There's not, there's not much learning, aprendizahe ku ta tumando lugá e ora ei. Dus dor di yuda nan pa komprondé, duna nan herramienta, toolsnan, esei ta ki nos doel ta komo Kiwanis Club di San Nicolas. Kon nos por partisipá òf e ta ya? Wel, ta pa e muchanan. Ainda tin lugá, ainda tin lugá, segun mi awor nos ta mas ku 60% yen kaba i nos sa ku nos rubianonan i mayornan ta hopi laat semper ku registrashon ku ta masha malu mes, pero no ta nada. Ya nan nos a yuda di siña e muchanan tambe ku esei no semper ta e manera korekto, pero dor di bai riba nos Facebook page di Kiwanis Club di San Nicolas, nan lo proba ku mañan, un di novèmber, e aktividat ki ta tuma lugá na Filomena College, e ta kuminsá dos or i e ta bai te seis or. I ta un dia so? Ta un dia so. Nos sa ku tin hopi Nos tin hopi vraag p'e, pero durante e aña nos ta bai tin diferente otro kosnan tambe ku nos lo duna e muchanan e oportunidat pa partisipá na djele. Pero esaki ta e promé aktividat di pa nos pa e kiwanese aki e i nos kier zòrg pa e yega na tur hende. Juist, juist. I ki bo ta ferwagt e resultado di e proyekto aki? Wel, esaki ta di tres aña, no di kuater bia ku nos a hasié, nos a hasié tres bia kaba i nos a ferwagt muchanan ku ta sali entusiasmá, muchanan ku ta tuma informashon i nan ta bai kompartié ku nan amigonan, ku nan mayornan, bisa, ey mami, papi, m'a siña esaki over di self love. Nan por yuda otro muchanan ku tambe por ta ta buskando nan purpose den bida. Sèt aki nos ta ferwagt ku nan ta sali ku un entusiasmo por un sabiduria ku ta yuda nan un step mas pa yega mas leu di unda nan kier No bai. yuda nan amiganan, amigonan òf muchanan so, mi ta kere asta yuda nan propio mayor. Esei ta Ku kop. esaki, e ta, e ta tough, no? E ta E tough. ta Bo tough. mira e, e generashon awendia ta kompletamente otro. Bo mester wak komo ta keep up ku nan, pero in the good way. In the good way. Pasai nos di Kiwanis Club di San Nicolas ta wak e manera un nos ta approach van un integrale parti pasobra no ta e muchanan so. Wanneer por bisa ta e welanan, ta e omo, ta e mama, ta e tata, ta e ruman chikito. Kon nos generashonnan promé a lanta awendia ta kompletamente diferente. Nos por bisa, ah, bo a siña norma i balor on the hard way. Aha, i ayera mi tata na e skol, anto e hoofd di e skol tata bisa tambe, e mayornan no tin tempu. Mayornan ta druk, nan tin tin bia dos, tres trabou. Dus e muchanan ta eigenlijk ariba nan mes. I pasei unda nos por yuda nan, pa duna nan e herramienta, pa nan por, bo sa, pensa i hasi kos diferente, esei mi ta kere ta nos tarea. Hopi nice, Deborah, hopi nice. Mi ta sinti tremendo den bo. Pabien di awor kaba, pasobra e ta bai ta hopi bon i mi kier sigur hasi un follow up aki un siman of dos pa nos por tin bo trobe kon a bai. Masha danki, sigur. Un placer. Hopi great mes. Danki. Ku esaki nos ta sera e parti aki. Despues nos tin e ultimo parti di esaki, prome ku nos bai, nos ta bai pa nos matanan, hopi importante. Bon bini na nos segmento Nos Matanan. Esaki ta un edishon nobo unda ku mi ta bai sigui papia un poko mas di kadushi. Pa esnan ku no konosé mi, mi nòmber ta Rakim Samuel, mi ta un spesialista di loke ta Syntropic Agroforestry. Básikamente esei ke men ku mi ta spesialisá den un desaroyo di un foresta. Aki na Aruba nos ta trata di traha hopi ku nos alimentashon, pero tambe mi kier tuma e chèns aki pa kompartí un poko informashon di nos mesun foresta òf nos mesun mondi. Siman pasá mi a papia un poko di nos kadushi, kon importante esaki ta, òf komo mata pionero kiko esaki ta nifiká. Anto abi mi kier a demostrá un poko tambe kon importante e ta eigenlijk pa nos pa nos fauna, pasobra Aruba komo ku e ta un lugá hopi seko, no ta tur kaminda nos ta haña alimentashon. Si bo si bo tin e konosementu bo sa unda pa buska, pero e kadushinan nan ta unu nan ta asina eigenlijk hopi importante pasobra ta mayoria di nos fauna ta eigenlijk kome di nos kadushi òf ta disfrutá di e kadushi di un manera òf otro, unda ku Aruba ta konosí pa tin un temporada seko, kual ta un gran parti di e aña, anto e un temporada di awasero. Pero den e temporada di sekura tin hopi kos ku no ta krese. Juist eigenlijk tur kos ta manera kuminsá seka un poko pa konservá e poko energia ku nan tin. Awor den loke ta interesante di nos matanan, ban bisa kadushi òf eigenlijk kualke mata di sumpiña, ta ku durante nos temporada di sekura anan ta e úniko matanan ku ta sigui floria i ku ta sigui karga nan frutanan. Dus, bisando esaki, durante nos temporada di sekura ta e matanan aki ta kiko ta ku ta kria nos fauna. Dus danki na eigenlijk manera e kadushi, nos fauna ta na bida, foral durante e tempu di sekura. Paso komo komo ku lo boso wak awoki mes grabando e video aki nos ta saliendo fo'i un temporada di sekura, anto awoki numa nos tin un par di dia ta hañando awasero, pero si nos wak nos kadushinan den e temporada aki tur i nan ta kargá ku fruta. Bo ta haña dader tur kaminda, bo ta wak Bestianan ta kome di dje, anto esaki a juist krese den e temporada di sekura. Anto por al e aña aki nos a eksperensiá un di e sekuranan mas ekstremo ku Aruba a yegi haña despues di tantu aña, anto esei a kaba eigenlik ta prueba kon importante e kadushinan ta. Anto no djis komo e biodiversidat di nos flora, pero pa nos fauna. Pasobra ta di esei ta kiko nan ta kome. Nos tin nos lagadishi ku ta kome di dje, nos tin nos trupial ku ta kome di dje, nos gurminganan, nos chuchubinan, nos warawaranan ku ta kria neishi den dje. Aunke warawara ta kome karni, pero nos tur e animal, mayoria animal ta disfrutá òf benefisiá di e kadushinan. I tambe nos vleermuis, pasobra esei ta e konan ku nan ta kome durante anochi, ku nan ta esunnan ku ta yuda poliná tur esaki. Dus e enanan kaba nos por wak ku bèrdat si ora di nos kore rònt, vooral awoki nos por wak ku despues di e temporada di sekura aki nos por wak ku di bèrdat kadushinan ta esunnan ku ta sostené e isla aki, tur su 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 animalitosnan i ku asina nos por kuminsá duna e kadushi hopi mas balor. Pasobra ántes ora nos tabata mucha nos tabata nos tabata Come dader tur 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 aña nos ta sali den mondi nos ta bai busca dader pa come. Awe nos no ta hacié mas pasobra nos tin un conveniencia di supermercado, pero si nos por wak no djis cu nos animal pero den nos mesun historia con esaki ta hopi importante pa nos alimentacion. Y cu spera berdad nos por no djis cuida nan pero tambe planta mas di dje pasobra e ta hopi necesario aki na Aruba. Danki. Y nos ta back pa e ultimo parti. Nos tin cu nos awe meinta Ricardo Cruz hunto cu nos pa asina ki nos bay conversa di un tema cu no ta un tema comun, pero ta interesante si pa bo sa kico tur ta nos nos mundo cu nos ta biba den. Nos ta tende hopi di mente den subconsciencia, nos ta tende hopi di meditacion, nos ta tende hopi di hipnosis, bou di bou di hipnosis, nos tin hendenan ku ta hasi shownan di hipnosis, pero tin hopi kos, tin hopi kos, hopi interesante, p'esei nos a invita awe Ricardo pa nos por papia kuné, pasobra el a lansa su promé buki, Hedu, ku ta parti di su di su nòmber tambe, i e buki aki el a pidi dieshete persona ku a pasa diferente kursonan, entre otro e tambe ta hañando lès den esaki, pa asina ke konta nan eksperensia i ta sumamente interesante pa nos por sa, bo magina bo ku abo bo eksistensia, hopi hende no ta kere den reenkarnashon, pero ami si ta kere ku ta reenkarnashon ta eksistí, pasobra den bo soñonan tin biaha bo ta bai asina leu ku ora bo lanta bèk Bo ta manera, Ey, bo sa, mi tabata den un mundo diferente ku mi no konosé. Anto sa ku e kosnan aki ta eksistí. I Ricardo a a perkurá pa e tuma e siensia aki i bai verdiep su mes hopi mas leu ku nos mes por kere ku nos por siña di dje awe. Ricardo, bon bini den e programa. Danki pa Mi ta risibí mi, kontento ku Ivan. nos por tòg haña un chèns pa kombersá esaki. Kiko inspirá bo pa asina aki buska dieshete persona konta nan eksperensia den e mundu ku nan a bai pa asina aki pone den un buki? Bon, m'a escoge 17, pero e tabata mas cu 100 cliente bou di hipnosis. Anto m'a escoge esunnan mas interesante. Tin biaha durante e hipnosis, depende cu ken mi ta topa, mi no ta prepara pa haci pregunta. Anto e rei e ta e ta keda short. Ya, pasobra mi ta haya mi mi ta haya mi ku ku hendenan mundial. Pasobra nan ta den un paradigm shift ku ainda ta eksistí. Ricardo, mi ta bin pidi bo awor aki nos hendenan ke komprendé kiko bo ta papiando di dje. Ya. Laga nos hasiele den e idioma mas simpel pa nos por komprendé di kiko bo ta papiando. Paradigm shift, e hende ta ta kin hòmber aki ta papiando di dje. Konta nos un tiki kiko bo ta papiando di dje i kiko ta eigenlijk nifiká tur esaki. Loke mi ta hasi yama quantum healing. Quantum healing hypnosis di Dolores Cannon. Mi a kuminsá vòlg, mi a kuminsá vòlg Dolores mi tabata, esei tabata un hòbi di loke ta hasi. Normalmente solamente dòkternan ku doktorado ta haya oportunidat di bira su studiante te riba un dia e lo kuminsá tuma hende partikular. Ku un don. Paso studia i don ta dos kos diferente. Mi ta hasi algu ku bon por mas ku bo a studi'é. Claro. Dus e ora einanan m'a bai pasa, m'a sertifiká na California, na Mount Shasta. Na Mount Shasta tur hende ta papia idioma aki. Paradigm shift ku past life regression pa nan e ta algu normal. Bo ta bai India tambe ta asina. Spaña, Argentina. Awor ki na Alemania, Norway, hopi kaminda ta papia e idioma aki. Dus Hedu ta mi di dos nomber Heduviges. Ora mi mi a realisa ku no, mi tin ku pone esaki den un buki, m'a eskohe, m'a skibiele, mi tin esaki e vershon na ingles i mi tin un vershon na spañó ku ta kla kaba. E ta somewhere banda di California. E no a yega na tempo, pero e ta e ta kla. E tin e mesun kaft. I e ta splika bo, bo ta wak kada un di e hipnosisnan kiko nan ta konta bo, ki bo ta siña di djele. Manera un di bo klientenan a papia di Atlantis, kiko bo por konta nos di su eksperensia ku bo a siña di dje? Kiko ta Atlantis? Bon, Atlantis tabata 12.000 aña pasá, e ta koi ful mundu. E no ta un area so. Ya, e sentral tabata banda di Santo Domingo, Cuba, Aruba, ya, ku ta forma parti di e kapital men di Lemuria, unda ku nan tabata biba over di shete dimenshon. Nos ta den tres. Ke men nan ta komuniká telepatikamente. Ora nan papia di ya nan no ta nan so, ke nan inteligensia ta pasobra ku nan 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 ta risibí nos mundo ta risibí pa miles, miyones di añas otro bishitantenan ku mag di den ta sali. Awor ki nan na stòp e, no mag. Si nos wak un hòmber blou nos nos ta spanta. Ya. Pero tin un mundo awor aki nan unda ku tin un grupo grandi ku nan no ta spanta. Mientras ku nan ta tuma lès seka nan kaba, ainda tin hende na mundo. Un rato pa pasá pa bisa ku nos ta biba den e di tres dimenshon. Esei ta nos bida ku nos ta awor aki. Nos ta biba normal den tres dimenshon. Kon esaki ta definí? Bon, tres dimenshon ta hopi abou. Ya, e ta hopi abou, e ta peligroso, pasobra ainda nos ta mata otro. Imagina bo, mi ta, mi ta paga bo, ya, Ivan Cayley, captain, abo ta responsabel pa bo grupo. Mi ta paga bo, bo bai mata. No por. No por. Pasobra bo ta amor. Ba nase di amor, bo ta e energia di amor. Ki mishi bo bai mata? Pero e ta pasando den e tercer. Nos a pasa pa di cuater awo. Loke ta pasando awor aki nanan, nunca, ni miyones di aña atras, a pasa cu un planeta. Y con esey ta sosode? Wel, e ta sosode den bo subconsciente. Pasobra nan ta bisa, ya, Dios mester yuda nos. E ta yuda bo, pero e no ta bisa tal kos ta pasa i e ta pasa. Ya. Tin un meteoro ku yama Atlas. Tin hopi hende ku sa di dje. E ta Three Eye Atlas. Kiko e ta? Ta wou e ta saliendo na na tur e e e e televishon. Bon, parse ku ya meteoro e ta? Nan di no, un spaceship. Ki kiko ta bin hasi? Wèl, e ta trese un energia pa lanta bo soño. Pero dikon fe soño? Pasobra nos ta programá. Komo ke men? Sí, bo ta programá. Bo ta hasi loke nan bisa bo. Anto nos kier pa abo ta independiente i liber. Paki bo ta bai paga impuesto? Bon, nos a nase a paga impuesto. Ken a duna nan derecho pa hasi esei? Ke men, tin tin un organisashon mundial di United Nations ku yama NESARA ku GESARA, National Economic Reformation. Na ke men ya nan a kuminsá getre di tur e direktornan korupto mundial, kuminsando na Roma. Ke men tin hopi kambio. Awor aki nan nos nos ta kere ku nos tin un resfriado òf doló di kabes, doló di hues ku tur e kos ku ta den temporada di òktober, novèmber. Ya, tur kos ta normal, tur kos no ta normal. Loke bo ta sinti ainda nan ta un decalibration humano ku bo ta pasa di di tres dimenshon pa sinku. Nos ta kuater kaba. Ke men algu grandi. Bo sa tin hende kisas ta wak bo woki i ta bisa, bon ta kiko e mucha homber aki ta papiando di dje? Nos no ta komprendé, nos no ta kla pa risibí e tipo di informashon ei. Abo ku tin estudio, ku bo sa mas ku nos, kon nos por komprendé kiko bo ta papiando di dje? Wèl, e ta saliendo na hopi televishon. Si bo wak e programa Gaia, nan no ta bai segun un ley di gobierno. Nan a wordo, nan a haya green light pa bisa loke nan sa. Wel, ami tabata un general na Area 51, mi tin pase pa bay tur caminda y ami por bisa bo cu nos tin dos spaceship, ya, di para e denan cla pa bula y cu nos haci reverse engineer ariba dje caba y e piloot cu ta bula e e tipo di spaceship nan aki nan yama P3 pilots muchanan. Pero bo ta papiando di cosnan fisico of bo ta papiando cosnan cu ta sucede bou di subconsciencia? Fisico. Ok. Bo ta drenta den e cockpit ta full cristal no esun por traha cu cristal ainda. Abel na train muchanan humano, ser humano, ku ta bula nan. Ya? Hopi hende ta pensa, ok, úniko planeta ku nos por travel distansia ta luna. Pero bo ke bai un otro planeta, bo ta travel dimension. Ricardo. E idioma ku mi ta papia, tur hende ta bai papia na Aruba. Ricardo, nos por haña mas de buki ki nos por haña informacion. Sí, Nan e por dje se buki yama cortico, pasobra nos tin cu cera. Sí, e buki tin hopi informacion den dje. Bou, bou hypnosis den e past life regression. E, nos tin cu, nos tin cu cera. Bon, Definitiva. masha danki Ok? cu boso a invita mi. Mi ta spera cu boso sigui tur e, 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 e informacionnan cu ta saliendo awo. Na Ricardo, tur. hopi hopi danki. Nos tin cu sera di berdad. Bo por sigui mas informacion riba Facebook y nos ta bay wak nos por combersa cu ne mas pa asina ki duna esaki. Tur cos bon, pasa un dushi fin di siman Danki. y nos ta topa bek cu otro keda.